bagoteba nga ikiama gya ODM gikwamba kororekana nga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwani gorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kindi gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'omuguse. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana anse chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igotosikatonyegerera gende agotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eriane Kerubo Frida. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662 Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancha omurigereria ayebune motutire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ensoko TV. Bono ngiguchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga gose kogwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliye chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori And he's awarded a penalty.
Mwanchumo ligereria Bwensoko TV oboroso obomugusi Inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakorwe ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana mayabu na nyara ko baga gwateka kurwa se chinsemo au rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bego chi county chonsi emirongene na isano na ibere Ensoko TV oboroso bomagusi Rumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatra Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV oboroso bomugusi. Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons a sengencho yao eariganie a sobo tengari botari no mubwekano Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijana umozu batera mabwari Muligereri Bwensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabotuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirondo kunyagusibero ngoli na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omotoya kabwatwa ole bakaliya omotoya kabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa Eye Ensoko TV oboroso bomugusi Ensoko bwakire omwanchito muligiriano kusaba kwane no kwegenda nga anonsia soli mambia bono kwa bokire nabago kwanyari kuguchaka litkuliago asenjira kwa wene tukuchaka chinga chirima itinga abange mwachagete eikendi eno nande mwayikolta senjire rengia chinga chirima muyarigane tukuchikosoa asemero birini yeri tukulia lero bali bagosoa emeremo bali bagosoa kole bintu byabo kuli no kwegenda kwane nga anonsia soli litkulia lero kwa bokire bya nande no lebyane amati yao kulende tiankwarigani masayemo asomorobiria Ensoko bwakire na nchedia nande motunya tugusanga masayeme ime yomorobirio na bigachinga kishingo gotebyanga ime Ensoko TV no bwateri bagario kwenana eliogiriago na bigekerengerero kyago buna butambi Wancho muligereria ndonsi asoberete gongo kwaninga itongo muochochi na ayo tebenga itongo noga ya asoberete chitariki 22 Utienyi no kianda omwaka bwechiri 2025 litukoneria tichirimo nande anene mono mwancho muligereri andonsi asoberete tugo chake iki naye asitogunyara ko batogo tebinga boka korwa bwa soli getanda kiao onye kwabokira senchira yabe no mwancho muligereri ubwebe kaso muroberio na anene mono to chake lituko asobwamo na incheli Italiane ni Innocent Onyango nande ngo tebinga aigane Ensoko no muroberi Ensoko bwakire Diana aki weekend yao yalingi weekend ya nembia yalingi ande ngwa kirenya sainga bia mono litskoria lero no turesu umtanda to Facebook jeria kirbo musubege subanga kerete simisana bakombolia nga Diana
There to go link ya ndiba ya masenia. To link ya 1pm news. Igoro twatagete turasuguma YouTube turaroga kyo koruma nchumuligereri na namono mbya mona asbali mwabegite subscription ya sense ya yaito ya YouTube na namono togotebinga aiga no tukonyara kwa batoko agacha na senchire ya bene na ndi Diana asenchire li ende manyete kere iki ya chakirine bwata manganaye amaene kwanza Monday betere tukabangi babwate toriria weekend no inchi bete cya mbera ko kubuka Monday ni ndebaras mangisingi kemirimo twatebanga no giving up kukuba koyo aseta yo ikaso gotebanga giving up no ngoko give na makuba narora yangire gutura amakuba ko kwa masunya uko na gusunyuria bugo abu asobere tumachumuriria senchira ya bere togotebinga aigano tukonyara kwa togosomania na namono twanyara kwa batokora buna egesa kutua kinire twachire bosio na namono twaranga kilikendi yonse togokara kia weneire asenchira yo wikirano na namono Diana buna nare gotebie mambi ya bono gotebanga ubutaka korara inchege ntongire nganje te Nairobi ya ekemo na ande ntagetege ndeki keboro abagusinkora abakire gusiuma tekero mondako bokaria agweta mambi ukigwa gukwanya abantu chichaye buna bono into batokuruese abantu bagusimeka chichaye mari maria bwate chichaye agotambuka kuruwaye totebe gorazi na towers otete gukwanya umuntu ule GPO bwakira buo ngakikwa bogiro onde bono nandi koirorereria kabira nandi magwebol igakira bono kumbe natakoraki hataigwa so asondo usesobere tumonchu muligereria nene mono kwani uri muramonero omotenga ensoko bwakire chingati chiri bego mwanchito mulia to kunyuranga namba yetu ya studio nere yuga gwa screen yao asesimi ito gagu asesimi yao waigo 07886666 mara kabere 6 mara gatano 078 mara kabere 6 mara gatano na trinere namba yo moire tukanya rusange birengero byabo kwanya ko utumira uzume yago chingati chiri bego togotenga turabaliole na barobo meta bantu mbali bataraboka wikira boninga innocent ligo sisikana sana ligo sisikana sana bari bago chigotore cyaya ngo boniga babukire wabikenge tonga magega gwarora nana rero na gutumika ke bati video rendo mu example ugukwaraje nishuka yeke mansa ene abo bureti kocha ngumugwani ngumwaga bwagire akirete chitoro chimulite bali minto gutumie shuka ke mambio metene tabu seito yasekiwose kemambiangu obegete tandarua kwa igure ngikwane na mangani chae mambiangu kwabo kane tandarua tata watebinga inkike kwabeka angu obegete tandarua mama nera gotebia ngama atokare onanga kwa ichoire getonga kwa ichoiri okay nande usingwa ta bari kiro muntu atore getonga kia atore irenga gwatora irenga gwagikire njaro na gaikino entatinde tungaine mama naro chegali vitkwe ntwa kabokire 6 in the morning yo kwa chae no alimba 6 in the morning kemambi lunch ndo mete lunch orote baba tol di batore chae bago chade jigiro lakini umete wani gale lintanya gotora chae nyinge lakini karona lengi girika matukali ndarana bono kobera Nairobi ego say school ento agachire twasabura bakemesi timeti gusiboni gani nyari gusabure inganje nyenye lakini nagasabure ichaye nagatolire lanchi ntulanchi twakayemanyire mugondo wanye gotagete komanyanga bantu goteba baruburi mu mwancho muligereri ni gwetenga nechikire 30 chiare gotwa kandi bono tinchiro chinje nagatolire tatero era tebi oje gotete komanya mire monero igetokire bakoruka makademi chinchugu makademi chinka chinchugu chiri abayikoye bachibwata Nairobi para gatogu atatu wasebire bido biri bana byotakero je gwagatolire gwe gisarasiri bido byotakere watu ora atara waje bikiro nechikiro izabiri bido biri go tagomanya nkakibigwatu chera Frida Gerbo Frida agotenga kibiu agotenga kibiu atu ngakibiko irpake machiniga ogatarire tega kamo umanye tenga abantu kanda bari YouTube kuligere linga kirige na ligwatu aba babono gesa kukikia bono yegurwe kiare kia bono mwanchu muligere anamono asenchire bikero buna nari gocha bono Diana bono mambi nari gotebia nabatebi chigali chia Nairobi kero ikaransete ebirogo biri bya mambi nari chinisa nchitali chie sako naboko urwesimi naboko urwe bintu bya otigale birati nande barute none lige nanse babatebi ngege koyerie simi yawo ochikoika onyoro umuntu kumubulinga gakima ete simi yane asire ngakirango batebiri yagura okubwa n'abasamaria mayekumbe bagorusi mubuko kwanyora gose bakubikire kiro gilkia busibuna nabatebeti
murangu ikwabwa tuli gusiika kumbe uyu kurukwe conductor atalirita egerero kirite bugata no uyu urensema igagendete kuna wabaraki ukoure bintu byao lakini bona ndende kwira na sensema ya matatu lero ndabatogi bona mambi ora ndabatogi okay kai itukera lito ngo kwana bobe lakini nandi tali chion stili Nairobi ati nabatebete chitabwa ati chisako chinisa dichinge onye gotete kuline gali mambi Nairobi aline gali esako na namono chibasi chinene chiri chimanyekante na super metro Mbasava na zigi na ekobwate kane ruti kiro motamenyete na sei nabu na zigi ka Westland sigali ometene igangire na nchire bono abantu abatata ngomanya bale manyete okubuka ku nyumba chitoronjira era buya wasoye galime kira wasoire galime kwa makonyora bwate selection aka gospel gako bugaka yani bambuge iri praise and worship najichiyangikia nkoro gikwera igwa asenchira yabenu mwanchu muligire nana mono tutagete gotebenga asenchira yabenu bali mwanya ariko bamugoikaga iga twabaire libaga nande tiga turasoso umtende Diana turaranga ngibato tebirira ndigendo twagotebinge liyo kogenda sensemo ya Facebook wato follow kira wato follow nana mono kwa tuligire to watch na YouTube naro ntole live ekera wikiroro wa subscribe ekera wa subscribe na senchira yabene watige kerengere likia gororo twanyara koba tokoranga ki tokogendera busio bunege saku na senchira yabene aigo mwanchu muligiri nensoko TV tigango tuligiri libali banyari koba bakonyora libaga na gosoa sumurubilyo na bondoche asemambi yabona abantu baminto banyole libaga na gosoro Diana nubwate sensemo yawo bali babukire asesebo ya no musolibege sote banga ensoko bwakire kirandeni seke yo musolibege su kurona kuro City Salams Club niko ndani na bego Eriko Soro kurwa Kiumbu Litaro niko ndani Samuel Mokayago tebanga hapo sasa tole imeyo moroberio ensoko bwakire Edwin Machabe bega tebanga kurwa Kisimwembe bwakire bia metechisamo chiria cha mwembe anyway nataote yesto lakini ndigandakira onderi Dominic ate stay tuned and Soccer TV na bego Stella onderi agotebanga kurwanya Kiburoni Nyakeburoni ikuruma watching live tumetusi na tayari iteria ubia lakini na bego agotebanga she's watching live jeria kirbo ngagetiri tukoria rero kwagokire mapema mbu ya kurwa ngombo manamba Bayern Kingdom wikanga Kisii County and Soccer TV Nairobi. Asante sana. Fred Moga watching live kurwanya Nyakinyomi sia secondary Miss called Fred Moga muturi komo mbako mwerio show iko lit sana. Asante sana. Nabagi kirambauti egetaka nyangina. Okay. Mwanchu muligiri ni ndoche gaiga Nixon Yokindo agateba ombongi kurwa utawala tuko locked umusolibwege susuna era atebanga ayakase ni abune nsoko bwakire to baisa gukuna remote p gaiga ni ndoche Moses Omwenga agateba following from Keroka mbiyamono Jo anyona John niko ndani ya Nsoko TV jeria kiruba agateba makadami nikiwa na hustle Nairobi Industrial na kuambia si rahisi lazima ungangane ekero ogochia goikia chikiro isato we kwa igule Dina agatebika bakadeni isato chirina agatebiko kino ninye chaye kwa agatebia jeria kirwata tindiko kuna nonya agatebia igaira neri gaiga umusobwe sumu anchumuligeri nindoche chigenda tegocha na nde chigocha tukona guchirigereri ndoche bego ekiramba igetaka kwa ntinda akora agatebanga ekiarambe igetaka kurwa Mugonga town Kisii County following up the show na bego Esther Omwenerwa agatebanga kurwa Kenguso Nyamira North wa Kirebia na Gilsa Kemto Phyllis Nyangau Evarino Goti Andrew Matunda Lydia Nyaboke na Gladys Enyanya na wegana kumakolea tebanga ena kumakori korwa Musaraba Boniface Mobisa wa Kirebia Innocent na Diana wa Kirebia Boniface Mobisa aka Boniface Mobisa kurwa Kirwa Homosocho na ndime yomoroberio oika omwerio na bego Charles Luanga tebanga Mwalimu Charles Luanga from Nyamira County Kenyerere basement area well tuned in edition Monday edition Weldon Nyaore Sylvia Morahaba Boke Lavi Kwamboka Jacqueline Kwamboka Rafael Misuko asate bringa twensi together we can nara ukurukunga Christopher Tandi atabwakire buyakurwa burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo abana Sheila Matiangi Muranga Mikae mama Mongina na tata Muranga pamoja na tamati pamoja hadi tamata have a good day asagoteba nero kuru Christopher Tandi asagotebanga nigale nentu wikiro mwali Fred Moga oine mystical nere agoteba kurwa asakuru Nyakemusia secondary school asagoteba
nyakenyo misia no akorwa se chinseme cy'umwancho muligereria agoteba nga tuko pamoja aigane Nsoko TV mwancho muligere na wanyana yakira kwa bekire ndoche chigo cha chigo na kumnyoka uchigoro ngo chirigere litorekera chiatoererire nande asenjire abena batokora kiru muntu osoira bono toje tutware roll call tonyara ko batokoranga ngakitoko nyara ko batokogenda ase enchira yobwamo nindoche potro me mumanyi no alega igasa goteba asenjire abene nindoje Joshua Undara asenjire abene nere onyare ko bakwenyorere badge yaye yokoba lishabiki litangani gose lishabiki nyare ko liko egwa badge ye wiki ye achakire ikiboronge nindoche asense mende oyo kurunga Jean Kerry agateba bijamono mwancho muligeli no alega ga Dominic Aika nere no ale Fauzia Isaya senchira ya bene no ale Innocent ranta itengo irego chia ko kinga teba Westlands nata itengo ire Washington DC go Seattle akina nyoranga Westland nere Nairobi gaika kurende ritskori ale romanchito morigeli abana butambe to tebyanga we gatwari lingana liko twagacha imigeta seni gitu gen Nsoko TV nere ngana lito lyale liko tebanga mote toligotenena utabwati emiliae ina lito ngana lito limwa muri alero mote toligotenena utabwati emiliae okay mwancho morigeli Nsoko tegote no tayo asenchira ya bene na anana mono ngo tebinga gendra gutubwati asenchira yo wikirano indoche jeri yago tebiga iga Diana, you look stunning and it overloaded, maintain it. Manya ukobekera ngoro muina ali go tebinga na gwanche tembu ya mono yakurunga jeri ya kirbo as wajobali liga igure makabezo nangale mati ndigo yakwa na zembeo na iguru mwancho muri asenchira ya bene kurende Diana kubate bire njenimo asenchira bero mwanchu muri ngana bukonyara kabagoto tumira SMS SNambeli 0788 alafu ogende 6 nande 6 nande 6 nande 6 nande 6 nande 3 igona ko irangora asenchira bero goteba 078 mara kabiri 6 mara gatano na 3 nere yo mweri orateba 6 omwanchu muri gero soire ko 6 07 0 enogo nere enogo isana ibere isana isate ichire ibere isano na emechire isano na isato nere yomwerie mwancho muligereri nigonyi wetenge nambe ya chakira kosomwa senjira ya bene na mulinde gotebinga aigara bukonyara koba gogototomera message ya ulitkoria rero toikachinsa ibere koigora turere studio litangani enamba iyungo yakabale simigo chagaiga na ba akesimi actually twatebanga rero ngwa kabale simira ndebwa chinsa ibere chia mambere ekorunga people's assembly ege ikarokia bantu bago kwana senchira ya bene tutaterera moto teyeme chandeli mu gwetere echine chinsa ibere chigoika erio gima Nsoko TV no ibiri bagale kwana n'erio gima chinsa ibere chia mambere raseli tangani kabisa tutete tukoigwa aiga kwalikire kuruwaiga Diana uko smart musoli bwege susuba mura Diana rero mabono wakora asenchira ya bene nabongo tebinga nyara kabago tubwatia asenchira wikiranu aigane Nsoko TV murubeli Nsoko bwakire na namona astogenda tago tebinga nigo kunyara koba wokonyora libaga na tunyara koba tugo koigwa asenchira wikiranu elitaliana Innocent Nyango Nanjo mwanjito muligiri terene Diana ndemo chiga chiri ngo tebyanga genda gusangana into asomoro biro Nsoko bwakire tonyara toko semanya tonyara tukumanyania ali agendere tokwene kiwa kura semnyero bito kwa chiabis chito kole no mwanjito muligiria toma ujumbe ya gasina baitio studio na bega sumtanda ito Facebook na to live na bega YouTube tonyara kumanyania ngana ali agendere tokwene kiwa kura chinsemo au nyore getaseni itu Nsoko TV na kia kwa libaga liyo kwena na ibirangera biago na bega elio giriago terene Diana ndemo Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi.
omwancho omurigere bw'ensoko TV igetaseni Ensoko TV nibwatira senge yao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchereko rwonsi kurimo yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana amaya kuri tukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Tini Gongoro Perpetual Machin na Nyora Netrobin Ensoko TV oboroso bomogusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tutakufitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyake busani torikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Nugaretiko korubwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso gwikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aserigori oraikerie nigotogotoke nsemo ya tente umucyo Nyamira asamange twakerisi migwetire namba 0714213424. Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga Noviki Hardware egotukaga igatente uko bari gani mwensi asa magori arenisi. Eye ni Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Tumuligereri aiga Nsoko TV buruso bw'umugusina na murubeli Nsoko bwakire tigango turera cinga kicha bono mwambi ni maite cia na chikiri kiteke 20 ya mudayana turamanyu muligereri ito aliagenderete kokorekana kurwa ase chinsemo tuguchaka n'umugano mutangani ase barayi bari bakwa serikali okoboko banyarite ko baba gwikase chinsemo cia West Mugirango igoro na namona ase ganga yogosira
kurwa tigato tebe bare gukora gusangiriria senseme yamo na no muyigo yugo ikiranwa no muwaziri w'Gisemi Julius Ogamba na baraya bwe spagendete kumwakire koko umurai bwense William Ruto na batebyo mugusi anyariko bagakomoko boko umurai bwense tigango toigwe chingwane chibanyariko bagukwana seri tukulie igoro na orobotiro ni goro wariganiri noyo minto Steven Mbunde nase umuyaga w'ekanisa ase kanisa ya Nyansaba ku Catholic imeye bunge ya West Mogrango imeye Nyamira ase umuyaga w'ikiranwa no waziri w'Gisemi Kenya Julius Ogamba umuzeneri w'abasubati Nyamira Mosque Cherusha Mumanyi umujumbe wa West Mogrango Mosque wakire Steven Mogaka gati y'abarayibande bagosira serikali yarabisi Karibuni sana wageni wetu. Bagukwanekere kioni gobereiro obuya bwabekirwe anene serikali asogosegeta kwewe ntunda ya kabere asomo waziri w'Gisemi Julius Ogamba migosi eratene ninga nere byabarayi bagusi gotiga kungainwa gotaenda State House asenge nchama gendroni gara korekekere ba mororo murayi bwense abantu baminto nkubasaba imungainwa imokaraki must not take our people to the wrong direction. We will not accept it, and we will fight to the last man to ensure that our people remain in government. Abana mwarangalia abantu kando kubatenga zikoande lwa msingi moga endo mukutano wa president nkaire ndipale chibuno mochibu asaba ga yanga chibujogo kachikorwa we need support from the government kabu kere kamo omuntu gosoro nero gosaba oteba konyera abantu bane school uno mwasaba ga school kuba promise inde 1 2 3 wana kwa promise na tindi serikali kaengo chikorusia because na watu wachache mubuka kwa asensemo yo mujumbo West Mogrango Mosque Steven Mogaka igerero buya bwabekirwe no Mosque William Ruto anemo no kwenekie para ya Pondeni Magombo nagatiye chipara abekira seme bango heria nyama yago chiobwari nabayigomiruka go chigetari nabayigokorwa uko semeria ngamba chikobekerwe stima ense yo Mosque William Ruto constituency ya West Mogrango tunasaidia President William Ruto kutekeleza maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Na kwa sababu hiyo, Solicitor General, unajua tulishikana mkono tukauliza rais atakubalia tuweke lami katika barabara ya kutoka Bondeni kwenda Magombo. Leo hii nataka tushikane mikono ile barabara yetu inatoka Nyamaya kwenda Obwali pia tuwekewe lami. Ile barabara inatoka Miruka kwenda Masosa kwenda Getari pia tuwekewe pesa ya kuweka lami. Na mimi nataka kumshukuru rais wetu kwa sababu ametuwekea pesa ya kutosha ya stima. Asensemo yo mutende bwa basubati Nyamira Cherusha Mumanyi nigeranga nerebuya abagusi ko base serikali nagotia kweyongoria korwase serikali eyue bwate chinjira cyo kwenekya magendero kusiba minto egesa kutuba ko isolated toberaje ekera bantu bantu bakubake winto na nzi twara wote yeitokere na ende serikali yenime nyote yako gana kurbana baka 2032 na hapo ndio ndio byose bicha igati yabarayi bande ni gokobo banchirena nere byo mugusi kobeke segeto iyo komwa William Ruto asentunda ya kabere. Ndio sababu tunahakikishia mheshimiwa rais wetu sisi tutatembea na yeye akitufanyia hiyo maendeleo, na ikifika 2027 atahesabu kura zetu za West Mogrango ndio atupee madaraka ingine katika serikali yake. Wanafunzi arambe Steven Nyarikie Mbunde
Ensoko TV Nyamira. Biamona sana musakito Steven Mbune kurwase county ya Nyamira kuri no mwanchito muriria togoskana wikase county ya Kisii nigo egati yabasaye kurwasorogongo rwaguse nabego chinse chaisko bali bare insi ekiombe kyagusi young professionals babete bagucengira emyaka 5 yekiombe cyukora bachaka obukoleri bwabo kigakibabuliri abasaye kwereke buna ekera baguchosyo gwesokya asobocholi bo mwaka wikiri bubere 2025 nebere tibaba bagutume kabube kolende banyale bagochora abarai barabe bagokubakonya nabegana baru bagwesokya na kuryo burayi bune seme ibrenchira yamo yo kwenyora omusaye nabego wekirania eganga yo musaye monchito murigiria tugatonyora robotsi rukura studio ya kabere tonyari togosuka mutwe Ekiombe kia gusi young professionals ekikabwataneti abasaye wetanya chiriwe komenesa tukurase county ya Kisii mune county ya Nyamira nigoli tukuria rero gyachingire myaka 5 gesage chakiwa Gusi young professional has been in existence for the 5 years. We have come to this meeting to review our achievements, past achievements, and to draw the work plan for the next 5 years. Okwana barike mangana maya magayegi karekyo nigo munyakirogo obo Douglas Ugari anyakabaga kwera ekirenga kya ekiombe kiga gyokoreta basayamo egango yitene na sirit koria rero no korenta ekichana oyuro musae amo erito nyako ngusamo rero otorega iga asengencho omusae naganetie kubwatesiwa. We want to work naba tubali bare serikali ekankene neri na torento omugusiamo omusaamo erinde tonyale gokonyo Ogari boigo nigo bona nyakabwa kuruko bore gocha sabarai kurasorogongo rwa Kisii wene kingangoreta baro murai bwenzo William Ruto eri gokwandira basai kurasorogongo rwa Kisii gore mangana abatungetie. The Kisii young professional is requesting the above leaders to organize a special session with our president so that the president is the biggest government entity that we have, is the senior most leader of Kenya. So we want to present our issues one-on-one because we have never had a chance to talk to him direct, to present to them our issues so that we can be able to present issues of all sectors, from artists, farmers, teachers, educationists, trainers, and all youths representing us in various constituencies. We have a lot of a special conversation that we want to have with Excellency the President and maybe the Deputy President. Echinga kichicho nigensemo yabara yabo banyako kubori serikali onekinga ngobekera mabaga yemeremo gucha sabasaye abo basomere batabwati emeremo. Ebintu nebinga abasaye tuwende gukora training, especially chiatsan, musicians and many others. Obwalimu amabaga asabana ba minto banyarire gosoma bataranyara gokonyo otogo sabuna ebyongozi bibyeto bitotangaine binyara gotobwato koboko bito ikange togwakine serikali ya robono inde tonyare konye enyare gotokonya na antonyare konye bwate sinintwe asokorenka asamagendero na asobosemia Aseboigo banyako bakuruko bore gocha se abantu bonsi kubwatise serikali rabisi iriyo nyako bagegwikiranya mabaga nemono yemeremo cha sabasaye. Again, take monda batebi as young leaders, you have to support the government of the day. When you go support the government of the day, kenenke yora anyore kimaendeleo maybe tutagete skills get to support the government. You can't get anything if you can't support the government of the day. Batebambia mono sana nande youths bari bande batarajo ini kiombekeiga twabakaribishire sana tutagete tobabange togende mutu wa mutwensi na hekerense ergere chibochori bonene bo mwaka w'ikirubere na 2025 nebere nigabasaye banyako bakubori wati batume kubobe kisiasa ere koreta chiburaburu. We want to appeal for political tranquility as we head to the 2027 elections, and we want to urge our young people from both Kisii and Nyamira counties to stay calm and to avoid goonism as we head to the election. Our agenda is empowering the young generation. Kisii young profession, empowering the young generation. Kisii young generation, empowering the generation. Reporteria Ensoko TV Kuraige County ya Kisii, Ritira na Pethuel, Machin.
Kumuli tugotigana na Bethel Machin ni gobono kanisa ya buligwe koba asomo stadium musio elio kurwo burayi gochia asa habarai anene mono asibate birenga chisabari chia bwangoiga abarai bakali kogenda ase obo umuchigo senyumba nene yo burayi bwense ya State House tichiko nyara kobachi koleta magendra sagoteba umurandi oyo Marcelita Paul Nyemweya agoteba nga ebyumbe mbiroro bitakeire kurwa obo bagibwe nibo na enchire gutumika gochia saba na inchi elio koleta magendro tigatwigwango oroboti urwa asenchira yoikira n'umunchi muri nigo nari uchikwiraniria iboriria abakenya bagendete kubori ng'aine ninki abantu bakoenda bachigokora State House abantu nigo bakoenda State House ekiare State House ni nyumba y'oborayi bwense na igomba bwate yaki yabo yokogenda State House bagende gukwani omurayi bwense asa momojare nariekera abakenya bagotaka kubeka ebirengereri by'obori moime y'abantu byogotaka kubeka ebirengereri by'obori moime y'abantu ng'a batagieti State House mbagokorerwa amagenderero ekatiba yaito ya 2010 nigebegete ng'o omokenya onde bwensi akorerwa amagenderero nakiekogera omokenya aire omonto otenerete constituency okorokwa omobunge na agaiga bunge no ebudget yakoroseriwa ebudget y'abakenya bonsi biegotoka bunge no ene rais omonyene igakoroseriwa budget ne bunge ya kitaifa asa mobunge ale aikaransete bonekera ababunge bagototebinga togende State House tuchikoboria amagendero nigekobaringana riogokumisana eyi nabera orokinga kero kende babuirwe emerimo yabasinyire bono bagotebia abantu inchumo chigwesabera chibesa nigere bobe ekera abantu bakoenda State House kurwa ebikundi awao mumanyete ng'a ense yegebwate ento ekorunga multiparty abantu mbara chinsemo gete chia Kenya bare ebiombe biri byokwamereria eserikali igo barabundi baranyore ribaga riogochigweka State House igo eng'encho yaye ng'a baro batachietio ense yabo magendero tagokorwa katiba teri gotaka binto byobwanchereri buno obu igo abakenya tiga bagenye ebinto echikommission chichorire chiri chikomenta abantu emesara chibamente emesara buna naro chabalimu bakoenda korigia enyongesa y'omusara State House State House tebwate musarera menta abalimu actually ekanisa nere bwenete go pray erori entang'ani naende ya mutwe ase community buna bono into tobwenete koano ena abarayi omwerekeo lakini osikorigererie kanisa ya siri omwerekeo ribagekorwa omwerekeo koegwa omwerekeo kanisa terachika omorayi bwense gochia Sunday lakini ere obachikire ekanisa nere bwenete komorangeri ng'a tobwate gekao togokwanera amang'ana igo a role of the church is to give direction and more especially spiritual guidance to the community kanisa tindateba ya feriri kero kende neri bakabataranyora na abande mbaramanya asibabwenete gotenena nere buya abarayi bali abanene aba bishop pastors and the senior church leaders tojake korwa omwerekeo omoronge Mwanjito maligereria togotigana nayo nigo maibense ya Kenya Musike William Samoei Ruto no morugyo erecho Ruto babete bawikirana senseria ya New York asa chikuligereria amang'ana alengete enengo chingaki au chokora egikarekyo achinse mochiria cha New York asomoroberio o UNGA gose United Nations General Assembly erikoligereria amang'ana alengete enengo Wancho muligeli tokorwa somo chioni yok ni togo swabono aseliro bali ya Gusi Diana anamo nande sigetikia Gusi Stadium Kuri
Gusii Stadium. Gusii Stadium. Yes, wakale watanga Gusii Stadium. Timu ya Shabana litukulie goro nigo yaye ikorete timu ya APS Bomet teba chigolinye aseibere gosori unigo ya goseretigwa asigeserekyo kia Gusii Stadium century ya bene bakanyara koba bagosiora Premier League ya Kenya na gochakia egosori yu century nkiranu na konyonsi chigolinye maite Shabana bono iga ne chitimu chiri chigukwaneka ase Premier League ya Kenya njiri otari kwegembera tuli kwegembere timu yenyene nandi tuli kwegembera amashabiki amanyene Daniel na gotebye ko arangora ntebye nga ka gotebye Liverpool nga Shabana neyemo una yebono kwegugo Shabana neyemo nande ndo chega iga chiguli chini go chia nyonse tigwe nabagosori oyo makuru kunga Derrick Ochieng oyo nyonse tie timu ya Bomet Brian Michira na nyonse ti chiguli bere kera kwa nyonsiri chigoli bere aso mupira bwa magoro esege songo to tebe brace chigoli bere kera kwa nyonsiri sa tutwajiro ke hat-trick magana kwa yabwa tribo ondikerense boro rende ntagetengo bugoli na agotebi nga Shabana naye mu mwanchu murigereri nimanyete nga rera aso muchubo songo Nairobi maete t-shirt ya Shabana squeeze aso gweta nonya na aso musangerekano iga street ya naboko yenyora mungwano ndare gontebi nga aringe chinsemo chia London kagwetaro cha bandi babegete echiasno akanyoroyo mabegete ya Shabana egento gyoka murangire nga kie Simba enera kamuri nye Simba bwa kirembu ya mono mwanchumuri litigango tonyororo botio runa timu ya Shabana ya sasa litiri tukolie goro ase egetiki ya Gusii Stadium na seke minano egetinde gatie timu ya Shabana iyo ya yaregane timu ya APS Bomet asegeti ya Gusii Stadium abuo ase Shabana ya ikore timu ya APS Bomet chigorinye aseibere chigori echo cyanyonsi gwana bagosoli biyata Brian Michira Migiro uyo nyonse chigori ibere chintangani aseta ikaya gatatu amone deka ya gatano gatatu omulinere onyara kubako nyonse lya egori ya gatatu aseta ikaya ikomera kianda ekerege pindi getangani kialengange kwera aseda geka ya 35 bere nigo etimu ya APS Bomet ayanyore goli entangani yoko Rusia Mariga abuo asena ende banyonsi goli ya kabere chidegeka 90 aseda geka ya 94 asechirie chiamentwa nige timu ya Shabana yanyore goli ya kane gwetera asoma gosoli Derrick Ochieng kwana na bararia magiga yenko ye yukoera ni go mu manager bwe timu ya Shabana arokia omogoko ya soko gweke miraneke getangani omosimu oyo abwa save kateneni buna mbale no gosemeria buna mbaikera nekerenga kiabo gyo kwerega kombe omosimu oyo Mwenyezi Mungu I think tumemaliza mechi bila majeraha na nasema nashukuru kila mtu ambaye amekuwa nyuma ya Shabana kwa maombi na ile support mashabiki tunawashukuru sana. Bila wao pia hatuwezi, so naweza sema it's a team collective effort from the management, mashabiki na playing unit, the bench, kila kitu. Tumekuwa na Derrick ameingia, despite ameingia kwa slow but amepiki, amefunga bao hiyo 4. Then pia Odoyo pia ameingia kwa positive. Naweza sema the chemistry is there. Nabo igo mu manager bwe timu ya APS Bomet nigo anyara kabako yatoye timu yanye asogote magwaka enko yentangani asomo Simo Sport Pesa League. Apart from the panics in the first half and which we made some we rectified it and of course we managed to come up strongly in the second half and we pushed our opponent and you saw how the result went. So the fourth goal came as when we were still trying to push and see if we can get equalizer, which is normal. It is our first game, I can't blame them. We learn as we move on. What are you expecting the subsequent games? The first 20? Subsequent games. Subsequent games. We are going to build our team from now and forth and we believe that we are still going to fight and get the result that we need. Omo captain bwe timu ya Shabana nera ningate babuna obubuyo bubwarero no bwengencho asogosira emyoyo yabagosoria. Game kwa tumepata early goals, tumesettle mapema kwa game.
tulipata goals za mapema and then tukasettle in, game iko poa. Tukapata 3 points, hatuja keep clean sheet, tunarudi kwa board kwa size kwa kia. Next vile tunataka keep clean sheet, hiyo pia ni target yetu ya season. So tunapata 3 points, tunashukuru kwa 3 points. Ukiangalia ni game ya kwanza, moving forward tuendelee kupata points. At least ndio target yetu. Bachote libe timu ya Shabana na Barabu ni go baba no magoko monene asoko buweke minane kyo aserero bate babuna goika etachano mwako yo. I'm proud, nasikia vizuri sana. Shabana isipokuwa kuna mahali tuna improve kidogo. AP imekuwa mzuri kwa defense, but midfield yao ndio imekuwa chini na tumeteka advantage ya midfield yao. Sisi ndio tutachukua KPL kwa sababu kutoka mwanzo tumeonyesha hari ya kuchukua KPL. Tulitoka Super League, tulitoka chini NSL tukakuja Premier League. Mali shabiki nene ya Shabana. Na ndo no mugoko manene ngatuachakire omusimu ne na kishindo. Igombe yatole toka enderera iga na no ngote mashabiki aito Shabana home grounding atocha sobonge na ndo support team yaito asa osobonge. Na nkongu yarenge na bodi ko to buo barakini nende ntwanye bwa. Neke minano genda kobega tinike mai mega tiki ya Gusti Stadium abase timu ya Shabana. Nyara kobega ko yarigania timu ya APS Bomet. Agwasenya ko yikora Chigorinye ase Chigori ibere. Ekyana naka cyana kobega ko ngaba amashabiki go saba tyo tere timu ya Shabana niko barati ko nege ndo bakwe ko keria. Bataki reason buya na sage point sato. Ekyana naka cyana kobega ko nga timu yiga asa matukare wo tibosyo. Gotirego ko biyana ndo gosemeria ko nengo limna ire no nyino bunyangongo biga. Ngo reporter ya MSH go Sorian Soko TV ko roga sobuka takati mu cyo bosongo. Iretariane Wycliffe Orenge. Mwancho muligereri na mangana ahibu na retiru na Wycliffe Orenge. By the Wycliffe Orenge murukanga big boy wechi gosoria kerago kwana gurugusiagu kuligererie timu ya Shabana asobwekero na mono nyugutete komanya kende gionsi kia Shabana aitigo tegera muntu onde bwensi tegera Dan umwaga na Wycliffe Orenge aba bakuigora chipeji chionsi bibagotebi wote abono mna na gotebi ngani rinda ityo Mwancho muligeria iko indigi wiki buya byabya big boy agotebi kiregento ngakia korekanete na ndi timu ya Shabana bona bagotebi ngonyonseti agotebi ngwage tu abacha ngorio kuribete ngorio korete kiregento aso Mwancho muligeria togendrete gotebi mambia bono gendra kuligeria mirobelito nindo chega iga tutaraso assessment ya kabire ya muganonde wechi gosori nindo cho mongwana ya makurunga Regan agoteba gali chinsemo chia Kiambu County agoteba Soko Bwakire Innocent na Diana na ande agoteba era kurukunga Regan Kebati agoteba nga with big boy producer John Kebati agoteba okwani big boy okay big boy na ande nabwata big boy yonde big boy John ke producer Kebati wakwani we mambia bono korwa seseme yende ya kabire ye studio ga kurukwanga Regan kurwa chinsemo chia Kiambu tigango ngenda somuga nonde Diana bichiko soli musubati naro kurukulilia ni Odira niga kominyoka chimbero chimita chimisano isatu na ndento bwa tu musubati ndo kuruku Mary Mora nero kominyoka chimbero chimita chimisano isatu na ndento bwa tu ndo kuruku Sara Mora nero kominyoka chimbero chimita chimisano isatu babere nabagusi Odira nama iteke gusi by the way kera tu karansteri tukeli monere na igwetega gukwanike gusi na nda gukwaniki ya iguli tukuli gorombali ngina ndo mujio Tokyo ali maete chi ekeminano kia World Athletics Championship kiali gusieku kiali gocho mweli na ndo maete kero umuntu agoseke yo mweli njira araseke bateba oyo gosiko bomwe ni gawuseka bi kwanya ba Faith Beatrice babekira magenabo ya mabera gaiga aban maete oyo nda Faith yari wetera magenabera ora ari wetene gold yamo ni silver Beatrice Chebet nera chetene chi gold ibere kur 5000 na 10000 ono rende chimbere chi chikacha chikaya tibekunga on your max set go ono rende maete Mura nere Mary Mura nere ubwate record yeke minano kia World Athletics Championships asa kwanye nero gutangana lakini tukulie goro igo baminyogete buko minyokige tikeria kabere
maitegetie kemwe gugunchukana na iga 400 ukwira ni ria kabire na ndi 400 ciaera wana chimisana isato irenga kwa kamenyokire gwante ukingire Zimbabwe atimita mwanchu muligiri sibono ngote binga litukoligoro nigo omuswati Lilian Odira anyarita ko bakakubwira ense ya Kenya ligena lya mabira aseke minane kyo kya chimisana isato anyarita ko bakakumugwa omuswati Merimura gakoliti uyo kabiri guchomwa elyo natemete sana na ande umajete nanyorite no nuruguma rukairira chinga kichinde tagotoka ase ebiminano binde nane no muswati nero minyogete kabwa turuguma ukurukusara mura nero ngogeti mono mate kwana kwiguliri otebanga nonya nagenda na igwetaga kubanga ndiete muswati nabwa turuguma lakini gakoliti ase namba ya kane n'abaswati babire barabangeresa na bakoliti ase namba 2 na namba 3 mwanchu muligiri tigatonyorora roboti urukuru wa sense mende ya kabire ye studio matuka make maiga yogokora igikaro kya bene negeteseni igen Soko TV kuruba gatakati bumuchi o Nairobi musubati Lilian Odira umweborwa abekinyero kya ndonyo ikigutoka imenye bunge ya Suna West county ya Migori umwaka werwa yemo chimikyanda 19 kitariki 13 mutinyo kane uyo bwate myaka 25 onomo ogwikabona iga bono okirani bene eire yo Odira nigamnyokire na kubwa chimbere chiyo chimita chimisone sato ime yense ya Tokyo Japan umorogobo rero na kubeka rekodi yoko bwa chimbere chiyo na gutumika kiteka tinke kigima asatumeka tekeyemo chisekene 50 onanye ne chimekrosekone 50 mo onebere kubikora mu nyokayo Odira nigobono abekira bene rekodi yabekurose myake menge buno munyoki mutangani gutumika kiteka tinke kigima gukora mu nyokari World Athletics Championship rekodi yeyo abunire nigo yabereko kubekwa kuchakera omwaka werwa yemo chimikianda 1983 na kwikabono ondete onyakunye buna gutatiga eromo nyene Odira bono nigakwebekira chirekodi au egati yabo enyorenganero gwa trete rekodi ense ya Kenya yogutumika kiteka chinke kiguma gukora munyoka yuwe chimisa na isato rekodi ende Odira gwa trete ngati yeria yoko bweke gwa keria agya silver ase chimbero ocherogongo oru Afrika ngima nebani Odira wekabono nero muwe chimbero chicha Cape Kaino Classic nabono iga omentira na ende esibita obya bya mariko uno muwe chiwe cha World Athletic Championship ase chimbere chyo nigo musubati George Hunter Bell wense Great Britain akorojo kabere maega yo gutumeka ida kayemo chisekende 54 ne chimekrosekone 90 ase omweburonde wense Great Britain Kelly Hodgson airari bagari gatatu maega yo gutumeka ida kayemo chisekende 54 ne chimekrosekone 90 yemo gukora mu nyokayo musubati ono makenya Sara Mora nigakora ari bagari akane asomya ngongo mu nyokayo Mary Mora abakawukora ari bagari gatano ona kabere. Watch for Odira on the outside. This has been so quick. Hodgkinson desperate for this gold, having missed out by a whisker twice. Odira's coming. Hodgkinson's beginning to tie up. And the Kenyans going to do it. What an upset. What a story. Oh my word. The championship record that has stood since 1983 has gone. It was too fast on the first lap. And Lilian Odira has sent the Kenyans in the crowd into raptures. Wikiraboniga nigense ya Kenya ere libagari ya kabere nsengima sinjesti chibate byegwa ibinga kabisa sa mnyokayo mega yense United States of America ere libaga ari tangani Kenya nigebwate byegwa ikominomo abwese gati yabo bitano bibere ne byegwa biri byeligena ari amabera minyaka inemono buna gold Egetaseni igen Soko TV nikotoko bakra mnyoki bonsi bense ya Kenya mbiyamono asogotobeka seramani y'ibitabu bya mnyoko imejense ngima egati yabo Faith Kipyegone umusubati Petrus Jebet uyobweteke gwakiri na lya mabera simbere cyo kimita kiri buyikomye mane kimita kiri buyisano Emmanuel Wanyonyi amono musubati Faith Rotich uyobweteke na lya mabera simbere cyo kimita kiri buyisato tugotuma mache amone bicararo Daniel Omwaga Soko TV Chigosori. Manjito Morgeria nara yokora semesa ayari agende tukwene kiwa kuro binyoro byeto ikachiabis cheito na mangeto abwate korentonyare tuko gochunchugera senchira bene eriyo tonyare tuko kumanya boigo asensemeni chigaseti kono manjito Morgeria chiga chiringa ndere tuko tebyange gendera utuma ujumbe agasina bayichi studio ya 078 mara kabere 6 mara 5
na trinero yo moerio ilikuwa nyara kukusangana into kirengerero kiago ne Soko TV butamtagotibanga nero egetaseni namba yemo ke uwanchira ibno manchito morigeria kwena na ebirengerero byago naboigo kwena na iriogiria ngana botuma ujumbe yago asi namba itu studio asumtana itu Facebook no to live ne Soko TV naboigo YouTube no to ne Soko TV kwa nyara kukusangana into ayemo aseyemo Wancho muligeli ndoche raliza rila bataba Ensoko Bwakire uyo nengiti Alex ogeto kurwa chinsemo cha tasia amashabiki onsi Ensoko nabaganire litukoligia eye neya ito asagoteba eye neya ito na ndana namona goteba Ensoko neya ito kubwa mono mo ntoma engora yane gochia ase ikinyorugia keroka asomugaka oyomo okurukwa maganga anyartuka baga kurara igoro mugako yakoro kunga maganga nyanchama agoteba pole nene gochia se maganga Morgan Daniel Maroku maganga Mr Maganga Josh na abana bamwe abo bonsi mu kanale okoro ku maganga kuruchinse mochia amasege onyartuka baga kurara igoro nigarenke umwarimu bwo kwegeria abagaka bali abatangane banyorite njiri yegi Adventista bakayebwata liruma yatekale kwa njiri etarachicha so no mugaka onyartuka bagakorara litukuligoro na asinchire abene ngora guchia asinkeyu Edwin Machabe agoteba kurwa kisi mwembe goika SK Muchebu ngombe bwa nsaligo begi muturumesi nonde ime yomurobeli Nyabotobe comedian agoteba Ensoko Bwakire Nyabotobe comedian Ensoko Bwakire Jessica Muraya Ensoko Bwakire nkuru nyumba Honorable Victor Omondo Miyenda kurwa Kilimani agoteba njitangete buya kabisa goika hoteli ya Buga Village bwo Mondo Tundi me yomurobeli na Anthony Ragoli Rispagwaro omoigwa bwa bakinami Fred Nyandieka Musima Lydia Nyaboke Honorable Bonfance Mokamba Benkila Salomo Nyoni Joshua Mbuya Trimba Vini Sanganyi Sheila Kemunto Honorable Fred Oseko Embusuro Engia Dominic Marube Evelyn Mugunde umuralia MC Dudus na Lina Nyaboke agateba asenchire wikirino yakurukunga Honorable Victor Omondo Miyenda kuruchinse mo chirichia Kilimani agateba niga tangete buya mwancho murigelige ndra gutanga asenchire kamineyo nindo chega Frederick Ogembo agateba good morning from Nakuru Massive well represented Nico in the program Nico live buya mono aiga kuruku night bosibu agateba ino night bosiburi agateba Innocent I see you nice show buya mono night yase goba asomorobeli oyo nere no mulikyo manyente asagoteba nga niga agokire gotora wancho muligiliga igane Ensoko TV timaiti gose Diana nere nabwate chi message timaiti nichi nyinge mbate igatiganda rasomega tieju jombe autebanga good morning Ensoko I'm living and watching from Babadogo tuko pamoja hadi tamati happy Monday Diana and Innocent have a blessed week happy Monday to you na yotware weekend engia nanda asante sana so tuwate sumuro video nabega tebe Ensoko TV Bwakire nimba bwate tebuya oyo Jones kurwa Nyakeburoni nero bwate tebuya tebanga Diana and Innocent ga kisiasa nje tinko baigena no nyanga kepi eba bwata mangana mansu kurwa mono lakini goikande nesumo omurayomuya nabwe Kenya saibieka ayamo mwana onduki aka JP Makogoti omaya bitutu from Yaya Center Nyaramba Nyamira County Diana nere ametunakobodi Diana nere Diana nare bantu mwancho muligili tukolia Jumatatu Diana nero rendeli swali elio jeli boli elitikoira neli ndoche Dennis Kirandi asesemo ya YouTube omaikoira nelia asagotebe Ensoko Bwakire mbuya mono Dennis Kirandi in fact Dennis Kirandi salute nerengo chanara abantu bagwa kirungo gwakira gekogera agotubwatia asensemo yonsi yemitandao ochira ali YouTube nyale ko bagotubwatia senchire bwikiranu nana mono nindidoche Christine Mora agoteba Christine Mora no musoli bwege susu kurwa Nakuru City watching live na Nakuru Matene City nera agoteba kutoligerelia senchira bwikiranu nimaite mbaroro barage baligende kuligerelia nimbaro chaba mwende kuligerelia senchira mtara igosha bana otebanga Ensoko Bwakire kaindi tuweke song inaitwa Anza Vyote na Yesu salimia waro Shabana FC fans job mugeni from Wekerenyo ward korinde bondi goma nchito muligiria tukoswa sesemeri gazeti tumakogenda ense muyende yo mugeni ase studio tumakumanyinga amatera tukubekere enga kiende mwancho muligerelia selitangani kabisa ntu agotenga litukulia lero
kuigora tuli simu yaitu onyara kaba gukwana gochaga iga na namono twatebanga rero ni barasa y'abantu People's Assembly asimo kunyara kaba mugo kwanera kende gyonskeli kigendete kokorekana ase binyoro byito na namono andikirenge tomoksi gekora nto twara omugeni wito gaiga na inu mururere ryogirie ina senchira ya bene gochaga iga ase studio namba ni litoko babutambe nande igotugo chaka kubwata chisimi echu chinsa ibere chia mambia gorero rosieli yogi gonyara kaba tuli to kuigwa asenchire wikeno togenda mutimo kwa make tukoirana tosoe se chigazeti Soko TV uboroso bw'umugusi enibo nero ekogendia obonda bwense nakige kogera inche buna Frida Kerubo naimukire egetambukiro na kongaria ase chichiro koene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina naki amagori ebinto ale naboigo merobelikiria serikali yabekire koene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO naboigo chinsa isato cha margoba asitorabe to gwesemia amange nuganete byome bitingu bitari kuboneka na kogotabwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo korali bya asemermo yao company ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia bwebyuma ao byobuye bwekerengo kyayigoro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cyamache ecyogusharire bimeria mache chigenerator chisola panel amone machine cyogokenura mache boigo ngokunya bali bisima ngwagacha bali swimming pool na kugisibya nkoni bara malyogo yogokenura mache asumu cyobosongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigirnetie negedesenya kenege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708 623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324 Mwanchumurigeria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene erure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gya Soko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi kwarasire asa maigerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com Borabu Technical Institute, technical skills for development. Oyo no muchakano
ime ya Nsoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamang'ana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritukuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Nsoko TV elietaliane Ishmael Mogere. Aye tata suka, aye baba suka, aye gase ito suka. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yaito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia gitagwisirwa nkondifura maguta y'icingeni omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asediguririnse ikaseduka ya Ouru Superstores asomo chobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimie namba 0111161500 kusetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X Facebook na Instagram Ouru Superstores karibu nyumbani. Asomo Kenya Ouru Superstores yonyole bintebe. Mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi ya Gusii Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Nsoko TV elietaliane ni Innocent Onyango Enyagitani robotamero chinga kichoborere kolende talikire nyagitani erabo botamero asogoko bokoli ubuya bwekerengo kiguru utatiga Akasims Hospital nigo tubwataba nyagitani bomanyi boisaine bakurwalia marwire ao asokolenga nechi machine chekerero obokole bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugweni tura maiso amaino amauga nomogongo ngokonya turabangina kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy ito nigichire amaliogo ngutumia toli insurance au buna SHA AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina toligerenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni Kasims Hospital we treat God heals. Eye ne Nsoko TV oboroso bw'umugusi.
chumuligeri chia butokire chitai kaisano kurua chise ya moya bono mambia na mono nigo bono togoso ase chigazeti buno ligeretia semesa ito nigo bono tuachi are iri chigazeti echo asenchira ya bene tunyarika batu chikwanira na nde bono tuamubekire gati Joseph Chweya iteba kwani yangu muligereria manjo muligereria ngo kwani kabisa ande ngagerete ngangwa twalete weekend ye ngiya watu batiri mpaka watu ikiri chinse chiga kolende to taragenderera Innocent. We have some friends from Minnesota. Minnesota. Matter we call twang. Yes, alright. Akina Buna, akina Tom, akina Domi, Ivy and Erico. Lakini kuna kitu moja hapo umeniambia unataka kuambia Isaac Ato about Manchester United. Ndagotebiga. Manchester United ya winetie basori yabo. Yari gwaka na Chelsea. Timu ya Chelsea nere igurite asense aminise ebirago bire ensengima. Igurite abagosori abandi bakabakwiberie. Mwaka yo mona ubwata abana abange bakari kumiro mu buri ai boroga kyokoro doyo yapira kitagarete Tamite mumanyete Chelsea ubwato baite training ground ebwata abagosori bari bakogosori first team bakende to train esabe ineri gweta iskari ese training ground you Manchester United was Chelsea yage twe jiji go libere se mani ulende no butaka bwa kombasa letie kiamo bakanyorege tolendo bagirende kila kirata tata bito motari ngaze Kiswahili to mulijaribu lakini Manchester United waliwazidi wale ni wakali Manchester United umetabodi ese vile kali yabo bairete ligi kali chigali imenara chitisha ntoli gweta town yentoli Manchester United na Shabana kiburi iko juu haya kitaya kwenye kiburi asekere na Arsenal lakini ndo mwacho ya Arsenal na bategera ruturi nduga timangana mange oyo Chweya era ngwasira nje town yetingo sira na monsi pama tumaete tigambate yo manepi ndoche ngonza limo kalelie tanga kibono ngosire town Diana uno musani onerende Chweya mbangana ya natagitenya beke se camera camera iri toligerete twensirererie nereria mwanchu muligereri Chweya iteba uyu muri chaiga mwaka gwechiri bubere 20 mwaka gwechiri bubere na isano na ibere 2007 na aliete se igento atagotebye kerasirite nchira ko aliete se na umerete Diana ningu merita bamura bagakwani bagakwani neli na bege terongi asenari nare gokora kigaiga na bankwanete sana aro ngangainera bakwani nara ingoti mwanchu muligereria senchira ya bono mambia kwani uri muri nera abu matebinye soko bwakire gatoso ese gazeti tuchakire gazeti ya The Standard asiba kare gotebanga ubuli yangari yangi bubwate buli bwechibes chigora asiba gotebanga abakenya bali bagwakane bango bono nigo bachikumerana na umuchando bwechi billion 10 echiyo chikonyara kwa bachiko chigwakanwa una elibatebunye penalty maega ye company yamo ekurukunga GBM kurwa sense ya Bongereza yanyalite ko bageko egwetenda yoko beka egesinga go sedam yoko yana na umuriro west bara kindende tende yiwe gatenena Chweya basaba batebanga aba engineer bu nigo banyari ko bako ikibosio bali bateba bateneneli asaba bateba nigo banyari ko babako ngainwa asaba tebe tukunga ko balenge tenda yogo chikoba bako yeka power plant mata machika tenda lingi na manyire na ende ekerogo flote machika yo na boko bogoligwe egetambukero okay abanda akonye ekero administration ya toratebe chupili go se ya Uhuru Kenyatta amini Uhuru Kenyatta yes na roba etenda bagache edamu yega lakini bono koranga kero Kenya Kwanza administration wina yache town board ege kaliko bate yaya gendak okay bono maete balia na bago
bagotuira ikegambiro kia bocio na ndekero batuire ikegambiro kia biso iro ngoro chitoko chiko rusi gaigas penalty chibilioni 10 chibilioni 10 chibasa chisa ine torakorere 1-2 ande gendeke talinga nigo kere only national government ngonyorure no nyane kero mugavana muyale gocha onyora chi contractor chi alengoni board ochirusi ororo oleta bayi ebintu na bibire kotini bingonya go drag kotini na mbibere kwanyora taxpayers mwananchi wa kawaida orusi richibesa chialenge gocha gokora amagenderero umwanchi murigereri nigoro mugano yore sepechi yakaniye gazeti ya The Standard asbagoteba nigo umurubiri yobekire bochi kwaga chekera cyumurero gose ikera kiriye gonyara kabaga koleto umurero westima sechinsemo chia Tana River ande asbagoteba umurubiri yunigo chageti gumutinyo gatano kabere inse yoburayi bwa oyo kabere umurayi wenso mukoro Uhuru Kenyatta lakini nande ekere serikali ya William Ruto yayiko mutinyo gatano kabere umwaka oyo ekanyara kaba gego kana etende yu nasibone gotebekana mna nigo omotendo muya anyata koba gakoyegwa ibagari uchi okora magana ini gukoyebwa ati pechi ya kane na nene mono nyara koba wowe somera aigana boko nyara koba gakora ese biche yu ikira kia maji numa tekera force bono linde egera to nyara koba tokoranga ngakia magana yakoba na ndeni ndochega igo mugano nororo nga ekeraba Kenya bakunyara koba bagukabesa elikogore ndagira mugano yu noro igo gotoka sepeji ya gatanu ngo yubwa titore tuyikora Diana kora tutebya nga yale stand the Daily Nation ngo kwanira igoro yo gwesoke ka Dr. Fred Matiangi na bayigo chinga chia kwanira mu events ya Kenya gakomo mochano nyena sigati yebin tembe bikobiri birika okora usichi project ya birika gwesoke na gukwanira buna maisha namba timetiko sei numwa abwatete kadi ya rikuru kwanga huduma timetiko sei chose kwa igwa tinyige tikonye bwara ebintu mbire bibere actually ndarakora toteba inside the Republic of Kenya na ndendo gender normal ekadi nde normal kabisa ekadi yeyo na ekwere nde vaccine ya COVID-19 Diana abantu mbale manyete ndakwana marieta Innocent Karoyo mo bona ke bachiete bakabetua sindani ya COVID-19 sorry ko divert kidogo town yetu alikomera na abantu abo yani bakorora nje litukongocha gukwo litukogete yani toli no moto koletiki lakini no tole pote grace of God tomenyete aba betetwe mbanye maete mwancho muligerelie ana mono certificate inche na yetu na ande twali kuligerelie na no ibwate yomba Moderna AstraZeneca chiarenge chinyingi ni manyete no ne twali uchikuliye mono batu bali koibeka sebi yeti itobwata dare mono mwancho muligerelie namba ya huduma namba na sika simita Nairobi kauchukana na sebi tuwe binge koranga inda enyore bwago nje na ruroboro ligekogera abantu bana buchukana abate ngabantu gete wale karoko beke kwende ya Moderna certificate ya saya makaratasi ya ukoligie meremo inki ya rogo post inki masi mwachukuligere ndo ingwete bako boli ningi na tatayo mugano yumati ya ngintoje sekera mugano yumati ya ngigo kwanere yo gwesoke kwae nabiko tinga kiri yago tebanga taraba tayari kwena nikia makiri yago chia wesokia na kero kimwako rwechiribubere 2025 nebere asaba igatebiri ngo muri events ya Kenya na betka gotebanga natagite kumoita mwako lya bwechiribubere 2022 asama mocha kwa irika gukwanire bikati ebintu biri muri events ya Kenya abetka gotebanga nacho gukora investigations kwene kyabuna abire gako bikwa byara iri ari kuri gyo events ya Kenya kuri negati ebintu biri aberika gukwanira na kwa mocho muri events ya Kenya inegati yali toko chikosanga nabo igo UDA gaiga ne gukwanirere igoro ya wakachikura wetiro moroberio lia online gosogotumia mtandao nabo igo ntroche aigase gazeti ya The Daily Nation ase page entangani egati yaba aba pastor bali babiri bagusiriye boli mu bwabo sichinsemo chiria cyumuchemo neno Nairobi torochega iga egatia pastor Kamlesh Party Bishop Mark Kariuki the late James Kanyota ndunya to kwaniro mu ganoyo asogo manyigwanga chi family gwetania elibwe ya monigo chigo sirio bomenyo bwabo ikiagoro boli mu buni go bochikoirwa na nigo boro bwe serikali nabigo ase page ya gatatu ndochigo kwanira igoro ya
former Migori governor Koto bado tomaitinga chikisia nchigenderete wikira boniga ase ekiombe kirikia EACC boniga giacokiri na komotebianga na bwate obukurumi nabo igo asense media yebintu biria gwate mwae ase tochi kumanyanga nkeri kikeri nabo igo chibesa sigotebwo 505 million ase wikira boniga ndochikomanya omugano ya page ya gatatu nabo igo kuyukwanira negatia tugunyukona tugusanga kurase gazeti echinga kibego tuchikusanga n'abanyangongo watebanga n'abaminyoki bali babete bagokora ibya ase amaminyoko. Okay. Mwancho muligereri utategura kwanira ngani otoirire buya nonya gakumenya ko meto morali ara kamwe kwa kaumwireri ikondo nate bali toguchiko kwanira gatia toguchiko kwanira ntora ya kwanira toraira nase matiangi o challenge ri president Rutonga so kiorobet oroboti ruabene orokorokia ngekero na lenga se administration yuru Kenyatta mtu abwata kerengeri yoko goita naruche ase ngwane yemo asale ngumuske matienga gotebanga bono ebina biria kabikiru bya kotin bya tene ni webinde kwa roche kagoteba bono ni gari tayari gekogera ninchire yemo eliare gotebanga bono gari enchore yabe iri tayari bono nguchiare kogenda kubaga inyamasa bagasacha bande bakubaga nakoreto burayi bwe se ya Kenya anamono aya kwaneta senseme ya makirari gosasima twaruche mbachita somo sangirekano yo mu kanisa bakaumirana no mugavana bwe county ya Kisii mugavana bwe county ya Kisii agateba rende nche project yane Fred Matiang'i lakini ese chinga kichiabono nkonyora no numurayi bwe nsonyege kumbidi mwake mukobye tali amangana innocent mukobye bintu kurumo bukombire tabantu baminto bali tabeko nyarekana na ande Matiang'i nera kamago matebyo mugavana jana bere liba kamura agenda abo mubogani muragusie binto murakama ngombe nera borete baotebe ngombe borete tiga baranyikama lakini bono ndoche bono mate oyo bono nero muri Matiang'i mate mbona ngehire nini gukwana bona gento Matiang'i ndamotebi nere tigatoe secretariat yae atoe abantu ba communication team yae achiche guchimambira mambiende anonsie chama una atebirega egere torole gose omugusi na egwegenteke nere togerie. Okay. Nabigondo chabantu no ena sumtanda bakobore Fred Matiang'i wesokia na kwerikia ni kiama kiae atikokagenda ni kiama kirikyo murayo mukoro Uhuru Muigai Kenyatta na kiuruchenga neyo general kobori wa in my own views tindi advisor ya Matiang'i but in my own views anyole chama buna chupiri igonda matebi fukana because bono iganto take iri kurigereri Matiang'i buna another local politician etubane tomurigereri omuntu uri igoro gari the way omosaule Kilifi ara murigereri omosaule Turkana ara murigereri omosaule Kiambu ara murigereri igona bwenere tachiche na national appeal elia abantu baratebe kweli tigatobeke ekura yaito gochia na ende omugusingo gambaro inu moroshi omugusingo gambare toratenge pare ne twarelire mono. Okay Mwancho muligereri gagateba ngibara omuyengi muchingo noboro dayana tatiko bwati mugano uri ase gazeti ya the Daily Nation aswagoteba asepechi ntangani bagoteba nga omosiesi omukoro nande aswagoteba nigo spy master bakubwatanigwa neji bilioni 10 chia endemero anene bakamagoteba gaiga so mwaka bw'ichiru bubere na 14 ekelisia gia Deliverance Church nigo wetera sabara ibaye kianyarte ko bagotebya babwatani babonga banyorire obulimo bakiro muntali chikonyara ko bakobeka chibestia maite chikanisa chibwate chisako aige swateba nga nigo bono yambire kororekana nga nigo yabeire egento bono gekobikirero guchisi bare babatebanga emi yaba bantu banyarte ko bakubike nibo yabo se ensemo yubuli mubule chinsemo chia Ruiru na Kiambu nigo bono baligirire tibusyo guchikonyara koba chinyumba cyabo chigotagurwa asaba batebanga ubuli mubu nigo bule obuyo kabeire oyo kale munengi mate no mate de familia Kanyotu maybe nayo ramanya kara lilingwante inga 27 Diana nga yalengi wante iri class 3
report card ya kalike no tuwasaba nkwalike class 2 naende class 1 in fact class 1 wona lia tebeke wona kerege ntike ko korekana ndobune tuwasaba that was the time Diana ali kwanga ku school tarabe rongo lia kabuyungale kali akategemea yes lakini bono lakini umanya Diana nale blessed yere gara chitu school tabikiri ko boka kwa begeti ko beka ko togoto wachira wera naka mwako gocha batabe ikorera dio mundo yara risisa ko bwata goto muino tuli ko kare lakini rendi enga kiyo abanyoro bimbaka minyokirikera wachire njenda temboli ya maswali ya biruka wetero umugano yo buna kwanyobeka ne kanisa Deliverance Church tali kanisa nkene kanisa enene bachiramo bahatebire nka kitwa cyandika waka na chirentichi tigana into tokole investment egere chi family chitu chitware yagurete gako bugyo morori igona chitageka chitareka abanda aba baulire a piece of land kero monta contribute 2.5 million bachire nyumo taraga chaga abo sonoga notakeiro chiche nkaite mugano yo rwiru kwende Kiambu county government erwe mobile plan ba approve mochake kwagacha mwachakire kwagacha mpaka mochiobeire nali abanyene bagwetokesa okona bateba banyene aba mba maeta abantu avanse ito bakwagacha mwacho muligereri nelibolio chwe yakobolia na namona asaba goteba aba uminu yabugo saba bwatani obekanise yo ya Deliverance ni gobanyarite ko bakwenyorero bulimo ase chinse mu Chiarwiru na Kiambu asaba gotebeka no bulimo buni go bwarenge omonyene uyo Kabeiro mu nenki omonene James Kanyotu ni amate aye na asaba goteba ni gobono ekine kikenya ariko bagika bosibike gambero na asaba goteba nga engakiyemo tigantu mekamangana oyo bumubwatani yo magotebanga nigo batebe tigunga bono nyasaye utoinyoire ntubuna abantu baye ikinenga kiyemo batebe tigwekera barenga samarandi yabo na mono bakanyara ko bakubika enibo yabo sibagoteba abandi nigo babegete chimilioni 2.5 ilikwenyora oboroti bwa bubwate uri chimita M50 asemia 50 by 100 na abandi bakanyara ko bakonyorera bakubeka gwetani chimilioni 4.5 ilikwenyorera obulimo bule nonyene chieka chimisano bulimo buni go bule asichinse mu Chiarwiru asibagotebekana bono nigo bono bulimo bwali kirunga mbwarenge bwokonigwa igo linde bono mu Bishop Mark Kariuki no alega iga asibagukwaneka na bishop w'ekanisa ya Deliverance Church na Ruguru Job Masinde bakunyara kaba bakubwatanigwa na uko tebya ababwatani babo kogenda ase SME yendemero nabwo somera magana yose gasi nimbwata na ndeliboli abantu aba batarashaka kugoro mobo obviously mbabwate umugwakiri mugwakiri ochiete totebelands agakora research yakanyora buri mu bumboro what happened kero ko research from Ministry of Lands kwanyora buri mu bumboro gekogera the county government of Kiambu tego ko approve onye tubwatiri ruve from the Ministry of Lands likoro kia obene kweli obori mu bumboro nkwagacha mugochi kinga kya bakenya bari ngabaliri bikiyelire I'm telling you innocent obo aba nabantu bakulia nanigwa pakora anyore kero kende no nabo bisabe serikali barimi wancho muligereri se gazeti ya the Daily the Standard nigo batabanga abakenya nigo bakale ko kwenda kusuma chibese go swabe kama kabeso banyara ko baba kwenyorire ndagira yabo ya kila litu kumugano yole asepechi ya gatano asana na mono bakale gotebanga kito kale kogenda twanyara ko ba togo kabesa ili twanyara ko batokobeka endagira SMS bagoteba abakenya nigo bono bakale go kabesa wetani jibilioni 15 elio konyara ko bakonyora egintu gikuru kwa endagira SMS yabo nigintu kiaro kiringa boniga abakenya nigo bamenyere tama kabeso na nano bugima bwabo borobo kongu asaba gotebanga ebibeti mbibugati kende kwegerete ngakiye kebetire kini ekebeti madera ya mutigadera moko bolichi besa ekebeti go Cesar go Cesar basubati ekebeti zare ya kabeiro konyoro mungina abegeta oje goko muhiro ko na jebi koti
lakini at least ngotwara yarenge something ale nyagitari atarerete maetomo anyway tigantige kikire closer umu montara ma arate nero gukwa boro okonyoranga Bakenya ba ibiti byabo mbibwati kende gakiya mekera nyorete tu ariko kina Diana okonyora liubegete kibeti mubuko musaa kwa ndoli gie mia yemo manya kubeke ibinda masakara bano lyako igoraiga kwararo le mia ligwate abanga neta kiria kirete kiria live tali bono na binuni bono bono mokotubwa mwamiete fiki live Bakenya niko bakare go kabesa gwetani milioni chiminye 53 asekera lituko korua ase bali bakonyara kwa bakoena na chibese chia so mtandao nigekoteba egenteke nigo gekorokia ebicha y'Abakenya bamenyete asobota kwa bonene gento kende ngelinga kero kuligerita economy mbesa nchiri gofuro na ende bono maite botambere bya that you borrow for development oporeron okolere development magenderero itogore nyene gari wagachomo chiokolegera kina karo konyoranga ogoboro ora ragera kwanza gona bakoranga economy itelbia kolende ngaseti ya standard asenare ya kwanire gento geta na rorangi gente ke kana boke kerakune abantu bakabake 8 in every 10 individuals who borrow sums below 1000 7 in every 10 bali bako kabesa elu gose inse ya 1000 mbaliko bago default mbaliko irani manya tana ndeke rokora bago teba digital lenders igo nigani iria ila nigo kapesa gose kwa kabesa kwa konyo wachori gili pale amara ya mwende chisa sege era go buli werte kuira dipo gose kwa kabesa nze elimu abantu bali bago kabesa inse elimu abange bago default lakini nigani njena atigete go kabesa okay karana nyote bako mu pastor no akirwe simi oborori ko rutore lakini nende tete kwa ndo mutimo lakini totara ndo mutimo tete mu manyaga aba bakuru ku digital lenders abambali chiloni cyabo kirachekiwa so mutandao abangwa nambali balere mjengo litukulia lera buna tokwa na tichirimo mungina naro letri chabatiolence ali ubwatege size umanya kubalika bonsi ipi liriba iruchibese chumamosi enjira bagotamburuka bamutika na madeni ayo omongina bwe plot nara aliyo ko butule sukuma isikali gesile nere nabwate getabu kiyaye nere ale tamakabesa yugara bamanina mono mwancho muligiri tikatondo mutimo ko toko irana togenda kuligiria ali sechi gazeti ye Nensoko TV oboroso bw'umugusi buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanjira goswa enka yawe mambi yabono buya kegemera inde aso twanjira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general Sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini ngoire ni maega kego omuntu maito ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko nogani tsemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde aboroki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo gwetere njira ya help nechikosi chito nigo chigwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakiri simi asenamba 07
57331085 gose tulikire email riatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae Yoando mwalimu Mokonyi, Deputy Principal at the college ya Liatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Liatirimba Technical and Vocational College. Liatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Liatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'omuguse nguryore bintu byekerero bunesimi laptop subwoofer TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu uchakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseriguri uraikeye nigo tukamye mu cyunemera no bokole bwito no bokokera twakirisi mese namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibyo gucyonyamira mwesi mwariganirwa. Mwancho muligereri igane Ensoko TV umurubiri n'Ensoko bwakire asitogenda tekoligereri ali alisi gazeti mambia mono na andane ndamonekera twarwa sembe twaragenda umutima kumusini niko igu bali bagotoroseria bonyi kibago totebya senchira ya bene nigo twatigana togoteba ninga abangi namba kali bakarali sense mu mjengo babwate gitabu baganyita abantu ncuma musi kwari korambo uri gose na raite gitabu ikyo ngoteringa kire akirenda akikali abande bali industry yaiga bali industry nire mpaka gusirero ege ndoma itekero kwa chirali ngese kwire ya mandasi yago tatabeke mambi mbagwa kaniti mwasona nengo irole geteri na kibanjete usobo kumaneka bichi andi gisengo bauli nandi baragere andi mbali gwaka na bako tinga maro batokoego weekend wanza bono mbara timaro barabo maro bakoegwa marago bakayaika wachikora nyumba wana liyo chikoendo kiro montama gorago esito iko mayanga ndi nyale baenda ochikorangirie rieta liyo yondiyo no yoko tenga mambi mambere ko actions Mwancho muligereri n'Ensoko TV togenda tekoligeria yale sechi gazeti na ndamono na arone chwe yo bekire bibiri gora chwe ya ebibiri kwa letre gora ngaki kwa letre bibiria ekubwatana n'echi gazeti a special report ni rega ya the Standard about Mackenzie bachira ba establish banyorire chi WhatsApp messages buna barenge go share eliegere bakoreki eliegere egaikera sako ngaina abantu bamubwatia Standard group yagoteba iga just like the people ko John the Baptist barolo mata Yohana mpatisaji dana ndikilie kabungo bono gama ite goikama be serious iga goikama be akwatebe goteba be serious kidogo ntato ndigeli Luka mtakatifu aliase akwanirete John the Baptist Kerara ngiriku ni Nyasaye atenda wewe arorire koigore kanisa oya pipiria
kangana bona ko ekerogo lakini karaba igo wancho murigeria aroroje Joseph gaigarere kada bona mo ekerogo bumaene ko bangu kwana bobe bono nende Sunday ngwaite te interview ndoche bintogo kora tordi mobeke security ke batina bonda mobeke sadaka na bona mobeke bakali hotel baigeri aitako ya jara era go sangirerio ba baigeri yo some gendekyo ige korokora segetabu kiaruka chapter 3 verse 2 mpaka 3 ige goteba igagujakira ibere ekero kyobukwani obonene bwaba kinami ekero kyobukwani obonene bwaba nasi na Kayafa lingana de Nyasaye ligekira Yohana omwana Zakaria seroro akagenda chinze chionsi chensemo ya Jordan okorandia ebatiso yogonchoka okolenta okobwolerwa kwedize ebatiso yogonchoka the gospel according to John the Baptist oyo bono nere yaretete oyo korukwa Mackenzie agote ya bandu naki repent mbwati gocha ense yakorire ki yaerire lakini bono barabo kerense ko era gaiga eni boko ni kwa mwirira timaiti asago kole kwerende asebago chabaira omundu oyo nigagote ya bandu standard yanyorire exclusive story ye chikwerende chi message kabisa tiana ndingiro chapter 3 akagenda chinse chensemo ya Jordan okurandie batiso yogonchuka okolenta gukwaberwa kwebibe bunerikire asebuku yamangana omubani Isaya eliogi ryoyogwa kegeturi aseroro roisienchira yomonene rengeya oboito bwae rongeya eroro ngai yo ndabe airete kanisa ngari bi kwa pinza ari no irete kanisa agote ya bantu naki ense ya erire koraki repent bama kuruororo no ene chisimye chuma te mwari ko gacheru abantu bako gacheru bono tukonyara go communicate no ndebwensi omanyire go chaka iga pado no torase Mackenzie asagote ya bantu nga egento kende kyagereta naende ngaite kero kende ari kotini no gote ya bantu education nembe tigana mangana ye chisem omonto nare group nere Nigeria korukwa Pokaram in fact ye lieta lili Pokaram lyo eliminate Western education nembe leader ya Pokaram vie kana university graduate lakini is using agent Kenya education ine nembe bama kuruoro bakoraki babugata nakindate to trap the mind ebirengererio bya bantu wonoga abataga kali chicheso omwancho muligereri n'umuganure ase page ya gatano nalimo ase gazeti ya The Standard isipakale gotebanga ime yechinkwana chiria Paul Mackenzie atwarete n'abantu bali kumubwatia na namo n'umugano yubaro nayo roche asagoteba oyo mumuswati oyo mulenge exclusive story yarenge ase TV yemo bali goteba butukunga ekera bali kubori gungi ekogera bali kogenda kwenganta baka baika bakwa Paul Mackenzie atari gukwa gusera atari kogenda umwingato ibatebanga umanyete umwalimu nero gugwenete gukurio bwo mweli abanafunzi barakora aboroki bo bararara barakora babatebanga baragwekera basirire bakogenda iguru kumira na babo Jeremiah na babo King David baba Abraham lakini yara maunjuliria ya unjuli tagatebanga keraba maite keraye sera achete igakwita aboroki bakamagoko lakini yara unjuli ta moroki amaigiria yenga ditangani na aboroki bagukwa era mai kubwate mugano Paul Mackenzie gore gabu na mono okorokia ngaki abantu baye gosaba bwatani baye banyarta ko bagusisikaniwa na kwenyora asa maigerio abwato bututukano banene asoyo mo agose Paul Mackenzie ariko batebinga inchini manyete tindi mukristo kurende igento manyete gose mbwato bwa banakero kinga ni gonchorire na Yesu na egasiane ngokoraga iga ni yuko Victoria bali bonsi bali ase chikanisa chinde cyose ikanisa ya moyo kale batebane yaye chichinde cyose good news go say something yekali kuruko bagatebe chichinde maigeli yabo taliko genda buna Yesu amutumete gono mugano abantu baito mbaroro bakogenda asa maigeli yandonse
Mate kwanza limambi tuataka guchaka na ataka gotebinga abantu baka kwa binzaro magana na makongwale na abantu basiria magema gwetani chiminye emeronge tane tatu guchibusia nani nyote ikia itatu asomanga abana batano no mukuru ase county ya Siaya babete bagusiria magimabo no muibolio bekera barwite gali bagaswa ase kanise yu ya Mackenzie gari ya sinsa machakilifi inkagitinga na intu abakenya gusintu naba mwanya bantu ntuka ni na twara chora tata stoko mwete no nyine chisemi chichie school bachikane tobo yeyo baba gusiba ale goteba nga kwenda nyagitali ngoyo kwenda nyagitali ngoyo na ende squeeze abantu tumaite gosoma the population ya Kenya ngaite na bonda nyereti 8% ndole literate yani ntumaite gosoma lakini bantu bataite gusomera Biblia barole ninki kelikiro ke karo mundo yako endo rusi akabunga akamo oroche puna bataite gospel yani ya John the Baptist Yohana Mbatizaji mbwati ense ya elire mwancho muligereri aina magana alese gazeti ya The Standard page ya gatana limo abako jara gusoma na taitengo bolinga ekero kwa rwalire no wanene nyagitali gose igogo sawa nyasaye yakugweni genda nyagitali musabe nyasaye lakini kenda nyagitali yako era gwetera abanyagitali bali nyasaye baete birengereri onyoroji gokurwara go gotetemeka munyagitali ondo gutunga gasindani gakwanyora gwira nine usibwa chaka kuraba bami ntungi utajire nyagitali baete naende liswali kwa bulire nyasaye ngobweniare nyasaye ngobweniare etoke kwale ngasegete gakino ine gali obulete pio kwenda nyagitali nabo gosaba nyasaye nandekero kenda orore emiujiza ke gokorekana rero ebintu tokoria moize korora mabuta nini bitarenge engaki yakare nyuma rende abasongo bataraje engaki yali yakare talinga bantu mbakarwarire lakini oize korora ne bintu bali kuria kwale konyoronyo no mwana akira amabera kirete kiri akoli chinyangate ne birango ati akonyo gwetana no sana no buroire bware bose onda yana kwende njare ngo talinga le chae yare ngo talinga na mandasi yare ngo mukonya gofura ebintu gaiga mate chweya umanyengo mugusina bwato enjira yare kurwari mate nero umuntu mutanga nikubara umuntu mutu kabisa nando mubekere emete nando uwena emete igo mate mugusi tare goteba nganga kirenda nabaga tebire enkoro onderere mande kera kuligirira liyoba lakini kera kwa karwari nande dado mete kero muturera kajodo muchando nabago yoraga no kugurekera kwangire pi kuko butura bali ngomete numuzimeno ndeke batiaga te musimeno boliga tigento kero kimurache mondigeri monkolere research neke tindigo disputing o nararurire no ne bitawo birikire na basongo kurungu bwekara bachete eba kometi ono muntu okubarwa motu omanya kubekerwe metegeto obwena amarioga na reto bwate squeeze kero ko muntu akwenda tia takubitua Anastasia takuigu kwa basedete kwarara ke mugusiba no na bwate marioga ayu goso no moro kwari kuri otageto bwena ndio ka ke batira ke grabaro ni mono ko jiwe ko ngeruwa ko chakura ke batia ya ke ya na bagusiba bwate changuma ta bagusiba bwate busa ebusa babwate ebusiba na marwa yande gacha gocha na basonga abandi bagusima ta cha kumanyira ibintu bindenjera omanyete karatiga na buse yitali binte biga squeeze abasaye mokonyo kene gento kyale koros gutata no kano kasi kyale kube kumwana tayo konya kukiogerera sana rali uti wacho ligere tikaja ndose oyo saliki wacho ligere tikaja ndose nikotara sechi gazeti ndekera tuna jwera mutoseka ya mateye monigere nebirero ekera bagenda tegosaba umwanchobo nyale ko bagakurusibwa asengendwe ya masabelire emetienyene muswatyo yomo asenseme yamo aiga bagoteba okurukwa Elieta Mary Wanjiru bwe myaka 55 ni 57 years uyule nande umuswati bwemenyeti bweka niganya tukaba gusiri ubugima bwa Yesu bagoteba ni gobono banengetirwe ne chibil cyanya gitalia nene mono chiya mochari Yesu bagoteba bawo ne tikiregento baka chiba kuri kiri ale kuragerera bono batabwa ati kende baranyarika bagwakana ili banyarika bakurusia umubero ya senkendo muswati uyu
nigarenge omomenyi bwensemo ya Limuru asikinyuruge kurukundeia na asibanyariko bagoteba nigo basabire bali baranyariko babako bakonya elikorusia omubiro yo asenkendu nabakorore bicha ya muswati mwabo okurukumeri kegia na ni mwana waye okurukwa uno mwana waye olegaiga asibabwate bicha yo muswati yo na ndara bokurigiririe se bicha yorore na asibale ne nyumba yo butakobwere anana mono sipakale batebanga nigo mubiro yo belire ase enkendui naro chwanso mugano gete ande magoroba enyagitaria ya manero kurwa chinsemo chia North Rift. I think era abaseko ba Eldoret rifaro asaba nyagita abasaba ruire ba beliro oro ba gote abaro siri batagete kogenda kachibiri bichitarakanu baikaranse toro chitarakanu igorende naboroche family yunere kale gote abanga ningi bwa chibiri chonga enga gitenga nichi family chikane ichi abakonya usina bara icho sebu nabono konyoranga umuntu obire mochaligeka so umuntu obire nyagitaligeka lakini ebiri njana gwakano bako montorsa omaete ebiri ya nyagitari ndire none nyagitari bwenereta koba approach to mutual understanding banye gwivunjira gete mwakole kwerende egara mwa munino mwakana egento keroki ntanya komanya na ndi ntanya komanya sekera benefit none nyagitari na kero konyora basiekerete omubiro uyu kero konyora umuntu mate mocheri oko pirigwa everyday kero konyora umubiro uyu obelire bonikire bune family mbata betanire nga chibesere nga bagusa chibese bata siandigiririe bagoteba ni chibese chinyinge gaiga mulikia goteba ng'omubiro uyu obelire oro bateba chigitane ti chiribu chimisano nemo 600,000 so now you can imagine muchange 600,000 kondo molete omubere mutindeke kero kende family ye buna innocent abekirete bugati nonya mbole mubu obatakogore ekwerende ebintu binde ngaete aserale bone guikira now leaders aba to elected bara step in ba negotiate on behalf of the family ka era inyore nyagitali ati nero ne biashara ere bono to gocha batebanga to liriseli ni omubere but leaders baisa korolekana baenda ba negotiate na boko nyora kero kende mwa save family ili bayarwa kana 600 bonyora mwa batigerere no 300 baga chirende nyumba monchu muligiriri anana mono nigo tugenda tukuligiriri ali ali stick gazeti story nyoro mugano uyu chwe mu Rwanda no rabwe se gazeti ya The Standard se bakari bateba nande tutarakurira abo simwari gukwanera boni gango tebu tulenga umuroberi osha kuri ubu rwari gucia sabantu bunaba abantu abana butwene tekonyora reprief gusibakonyora omwaye sokuru ase chibesi kiri bagwakana buna chibili chenya gitari mu Rwanda no rabwe korokia oyo magoteba guchakira rero to baisa ko bera ga igonye turi gukana chibesi kiri cash ewo gwakana bono chibesi kiri cash gusurwa ogende enyagitari public ingagirite nyagitari gaba rusi kuligereri yabo murwire kandara bokora arwarete anengetire no borwire lakini nende bono gagotebi kuno monyene nyagitari ngagochakira rero nya turi konga chibesa amaboa yoriyo koreki lirorio okoreria ali nyagitari eli public urwaiga igone genteke muge korokinga kichinya gitari chetu chigendrete kurwa oburwari gochia ase abakenya nabeko ndo chikurwa se gazeti ya The Daily Nation ekyombekia Ethics and Anti-Corruption Commission kigendete kumumurikira omugavana omukuru we county ya Migori Okoto Bado asibagotebanga bagendete kurigireria chinyumba chia ya gachitase county yo echo chiri chi block ibere negati ibintu biri bakumurikira nganchire ndarabiteba asibagotebanga 10 apartments naboigo semigori kwanga Sunrise Center story office block buildings yaga chite naboigo igatie ebinto chioteri inchiroro nabose bagotebanga 0.119 acres echibono chirasiensemo chia Suna East wasweta ensemo ya Migori bagende tukumurikira obukurumi bwaye kirarenge oburai ya mangana yo arase page ya gatatu
bagukwanira iguru yobukurumi bwae sabatebiringa action 505 million properties nabi ekiombe kigendete kurigereria kwene kyabona guchabari ko mugwati no mugaba no mukoro bwe county ya Migori uyu otebekanaga atakebi mali yatakire wakwendali auction wa awoniwe senye nchako bwataniwa no bukurume nande no mugabana no ere umaito Kiambu waititu nere nero belire mukoro bwe county ya Kiambu ntwaroche umaite ni impeachment yakolerete nera kabwatigwa kabwatanirwa no bututukanwe kerarenga bisi bichiwese gusira wa mangati Wangamati nera Wangamati nera ntwarora mugabana bwe county ya Bungoma banyeliete kweli family members na Jose bona abaraya bakero bakurwa bisi nali bakubwatira ni guguseba ni bagwatinirwe kero barabisi maite investigations ngochere ya take time bata dana ngende ngo soera boniga no wa kolire gento na boku igwanga ni sawa no bwatera itiorangeliwe oboliwe uchunguzi yako mbokane mboli witness ndetonya ni innocent witness so ntubwate stages chiri chigote kiegere umuntu yache gokaraki eche goikirwa nga kene oyo nakolete obukurumi lakini babone kero tokoligerite tiri governors Waititu wa Wangamati na Opado ne linkora ndochenga EACC yakolire kwerende ya imokire egento kero kinda achikoboli neke EACC onye bare up to the game then bainde county to county tebanga keroro mosani gosono ibwa serikali tolikoboligo okay mwancho buligereri nigo togenda tekoligeria ali ale sechi gazeti asomugano yo okoro kinga ngakibono eamatego se amali ayo mugabana uyu mukoro we county ya Migori okotyo bado nyarikoba gakubikwa sendali eliye nyarikoba chibese chigotoka chiri chigotebekana anyarikoba gakuira kerarenga bisi asa kubwatanirwa no bukurumi igaiga nindoche esepeti ya kanise gazeti ya the Daily Nation eswagatebanga enyumba y'obumenyo bw'umurai bwense nigo bono yabeire enyumba yokonyora bali bakorukunga delegates bagenda takogenda ikibiro ebiyombe byao chibese chikurwegwa na nene mono okoro kichinguru chinene asabagotebanga aso mwaka bweli mo chimiki ande 53 oyo renge oyo enkakie ina lyo murai bwense William Ruto arengo mosae na ande garenke konyoibo oiboirwe lya kabere arengo mubwatani bwege dini bya agaika ase obumenyo bw'umurai bwense bw'ichinga kyecho e state house ya sare bono iga murai yokorunga Daniel Arap Moi ase chisemo chia Cabernet Gardens ya Nairobi na ande kale ne kiumbe kiababwatani abake bachitoro kumusabira umurai bwense chinga kyecho bage bwakatwara malyo biboko tera bya na ande asenjira abene umumuro yo orwete se chinsemo chia wazinigishu kale ne rombe y'abantu bamubwatete w'icyoro bakanyara kwa babakurwa ase obumenyo bw'umurai bwense bw'ichinga kyecho Daniel Moi bakanyara kwa bakwero Chibese na kurwelio bachieti konyora nande enjirende ngao chigajiga cyakubabwati gocha bono lende batebanga ekwamba kororekana onde bwensi yoika aso bumenyo bw'umurai bwense bugima bwaye nigo bugonjoka chwe umaite literally okorora no engombe kamenyete no ngombe borete no kare gukamirwa gekogera kiro muntu no tone li president Ruto bweka omugano no lengo tebwa umuntu achiete korora president Moi Moi gare gukuburia ngakiwa ongwana gabo ayo kwa mata ikanu yo kekidole mugambi Moi yo korororo kunguse gento kiarenge maega gaiga okobekera mungwano uyu MS yamubekera MS abase yekabe nyinga mono bono mungwano yake bulia nga na ndo mate tokote president nkonya lisa karambu gorie ngoche akarusia goti akaboye bintu biri agasoka yugo Ruto is running kurwa se chipri tesesa chia kero kwana chipri kero kwa kwanira baraya bwa bakole endo chige gambate bete how occupants use state house kero mura inabikira no konyo bunatumie tabisi yae kwenyorero buraibwae mbabigita magana ya page ya gatana se gazeti ya The Daily Nation bagotebanga
Jomo Kenyatta bunari gukora oburai bwae Daniel Moi bunari gukora oburai bwae State House gotari nga Uhuru Kenyatta rero mutangani yani tari nga Ruto rero mutangani kuira barai ororo Kurugavana Philip Kurugavana Philip Michelle 1994 asema wote banga he began 1944 naria chagite kuira na irabarai abisi tochi Daniel Moi Kibaki Uhuru Kenyatta bakamone gatore Ruto ngonga kiro muntu yonga talire yare ngombe yangi agu nonye ngombe ya chagite nonye ninje nyora abu ngonga nabungurangirie rumbe y'abantu bachishora lakini bono nkoboriga ngoi weta bali mumbachi etororo bakae bulende kende kya mubuko omocherega goseni komi na igweta ba na yogo chikwana ba bono orwete kirifi no mwali mwole bairu komi ngakeranga feyu wachera koirana lakini josengware lakini excitement ile kwenda ni vera mbaire excitement ile ora State House garden siali okonya gweta wakwa mochero ni chingendo ye kirebu ye nabantu basomete talika buno tokoli isiko we naro cha somtanda bagotebanga the next thing muraibe saka ni gokora tigaturangiri buna bana inchigali onye naba buna bona bakisumu bachitoro togende bisaga abakisumu bana inchi bagende nabarai tako genda buka buna ba MC baitu bachite kuroro ngorwa kusi naba saye babororo nabana inchi bandi se tokoleiga tara chakira abantu ba Nairobi ni tutorangi naenda la boto wikio robotika ke koronyo ko kende ingoto mangi tuchakire steta mokobekera hivi kwerende kwende State House galis kuruga wayakiwe mwete ga State House galis mobegetera ini ayo ko wendo kiao goko genda muino wachi wasokera lakini igarara go biyogote aba mate pipeline yoka ekolibie toni ide state ya pipe turareta kasara ni materere kwa kereste tinenda kwa uli tukoya igarara bantobi ga kukorera kurwabo nande rero twate abakwigora tole ichweya abakwigora tole chisimi naye kwigora ke bungo gaiga abantu baminto batereko bakwigora tanga matiangi bono nigerusiri korwa ase siasa iliye konyara kabage kumusuguma aralie ase kiama kiliare na sa bona tebire yentaganeti no kororange serikali yakolire se bintu asobugasi yoku ne babateba nga nigo bono ekakeire nga Fred Matiangi nachikoegwa etigiti gose nachikoegwa oborai bwe kiama gya Jubilee no murai oyo kabere bwense Uhuru Kenyatta litukuli chuma NDC ya Jubilee ngokolekane chuma gose aramisi I think na aramisi komanya tolengo confirm bale na asimono keralinga se nyombe moyo boralia igatiga nkwane buna atebete inje tindi mubani gose tindi muntu mungaini mona ase siasa na ande tintageti ko betererie binto ngandi nkorosie ibirengere byane bya siasa na hande onde bwensi utagete ko betereria nga ndosi ibirengere byane bya siasa sembere tabono iga ekyo taligento kibeterereti igo bono iganta etakoranga nga kiabarai bagocha subugamo na namono banyare ko babakorete ibirengere byabo nekera omurai bwense amini tali murai bwense ekero yo kaberu mu waziri omukuru w'uburendi bw'ime Fred Matiangi akwanete negeta seni ya TV47 yabona Rusia mangana yo akwanete nande asana na mono bagatebekana muna bono nigo tuchikoranki ekiama kia Jubilee chokora mate chia sebere chinsa ibere chia bono mambi tagakaya motora rangi creditorio to siekera ndochega the standard rero nigo barigereria about thank you team Kenya for making us proud gata baboni geto bwate chigordi saba chisiri favorite chipronsi bere among yabantu balirende bakolire kwendo biya Emmanuel Wanyonyi Peter Chepet Faith Kipyegon na babo anaitwa Odira lile maete innocent igente kama nkelinga kere national anthem yeite kubuga chinse chichinde igon kweba buna liri talibo berende gukwana kero chama nera na renge
na support tinjabu achikura kini rende ekero Azimio na rege tigankoro ande karo twabu muswati na rali estate ribaga na mama yetu pincho osengorokwa lakini iri tukeria kana Azimio gende kige kando masana bakaboni gango chekere kando mara lakini ekere national anthem yeitego goteru gari okwebe binte biga kwa kole kwende kwa igubia timaki editorial yanki ba government stake kansini niri ndara bamanyiga government stake kansini ndo chomugani wito agotebaga arese jam njirari gocha igo turakwana sawa sambu yamono wono thank you team Kenya na robaligerete naendega front page Lydia ni Odira na babuguletie bendera ya Kenya mogongo lende asogo tuwakirisha kogocha page ya gatatu koru ensama ya sports kwanyora Faith Kipyegon na Beatrice Chepet bao kwana ni buya sana bago sherekea eyo team Kenya eregali kwerende Tokyo Japan ego tugwakirisha iganga nabo tuigwete biyanga na aba Kenya tole na ndengwara no chani ryo mupira uri gwakwa we felt Kenya ni sichi bono mate sports ga kingo gerere ya tole tamu ndo bwate kerengere likebe kwanyora gya korireke gya sirire ase editorial ndara dayana tororele editorial kikere muina giga bate biruto na ayengo campaign yole na teba muisonde last week go position egasi yabo no go campaign ryoka lakini ga ingaseti ya muinyo iri ya motebiri na onya nera karale podium ngo karaliki ngo campaign yale timaitie editorial muino ga bunkie bwa aigane bwate kwanza na babikira se katuni round ye for the first time na raro babikira se katuni bauteba Tokyo 2025 ndo bwate ga guba kubikirwa mwateba na magina ya mabira actually Diana teba lakini tali magina ya mabira ndoji barusi we magina ya mabira igoti ase kuri ari yero babwatiteiga baga spread ya maboka abo isikoiga alafu uise kuri umuntu nara ubigite suti ungachweya ukalikuwa bekire chikunigete chibiri kire chibonus chikunigete chiri chibonus alafu na ningo kwanirira igoro yaba mugana twa batugukwanira igoro ya waziri buboni ndwe mekipchuba muri komenka gotebanga kiraba abanyanyimbo basabire besa tali obukurumi ngo kwanirira gawo na mabuta namabuta gisibasa ngana mabuta basaba lakini rende yenye nabo igo muri komeni na basige basigana na mbogo cha sitole na ndo tobakonya masasi ne chibunduki onya tubago tusaba mabuta ebibinde na biro binabitoka raki nabo tokuba wanchu muligere birengera biya chweya asago jara ko batebanga igoro y'uburendire ndenge abasaba ibintu byokonya mugano nori innocent mugano nori gaiga timete ko se hantungwa mini baro aboroki chweya kwa mini baro baro innocent kwa mini baro nige ntege ko sana lakini chwewe gojira masabu chwewe gojira masabu sabe ba gerta basakumira na bantu bande bakulegete bonyansinjira nje nanya kumira mara kana kumira mara nje nanga chukwege ngo mara ginaro tana kumumbi no mpipiri ngo tebero baro gimba okay mwanchu muri rero tubari zo bega zeti bibiri kyari ribosia okay agerese bibiria na inchire ngendele yo baro gimba bibiri ngo tebero baro gimba to bungo mora ngachinza balige tali post wa cast bwate tali oborogi corruption ase kumanyigwa nga enseria ya Zambia abagaka babere mbabete bakobikwa byara ase batukanite bataituko itomura iwenseyo president Hakainde yete ya kabiri ichilema Hakainde ase bataiko batogetenaki Charms and live chameleons abagaka begera bajituko kubyara bajituko boli kwanga igomore enemies bomurai bakamogoja nebinde bichamsi timetinga ebintu biribona batayitiko korero bondo bwabo no murai obwense ebitage byabo chameleon yo maite kora igunga timedi usene kenenga ekere chameleon ya enyambu na ere nyambu ekero ya bekirwa machi imegosekero ye ijekiru umuntu ise kunyokule
Lakini bwana chichi ali in life. Rewinding ora. Tiga konyo magano ywa Yadi kigambere kimwese ya Zambia kiabazibira bagaka babiri. Asuguta yani mbaigete gukora gutaka kumuita umuraibu yenseyo okurukunga hakainde ichilema asaba bera abo bagatebekana bare asamalieta Leonard Firiri na Justin Mabulese Kadunde babwate tu bare nebitage byabwate ngakitokoruka chikamilioni ke usinjire Chinyambu nande bagateba ngabo bere banyare ko baba ko baikibosibwe kigambero nasi banyare ko baba gosibwa bagotebigunga nigo bakororekana bare ababisa gukia sumurai bwense ndeze jira benda zirara igabororo rasekera ngombe yetaba kwetera bagibwabo nabo bakora chikura chirikia wakiru chizire ko rwesete ande bagoteba ngigendo kichikosira ko rwesete neso kurichi ebinde bimbi chite bikabikwanye n'ekitebe nande bono bikagera abantu bari wakikura bakayina na nyumba aya umurigiye we gazeti ya The Nation tacheti korozera amanya bataba bitage biyo borogi tari abuga bigo tubeka aiga soro ngo rwa Afrika timu nyinge cy'umupira bw'engoyo nigo cyo cyatumeka egedwe ko rukwa ebitage biyoboro gibabe kaze kigoli banyara ko bahochi kwa nyonzi ku kigoli te kororekana no nyatali kigoli cyoka there is a national team ntanye kwanye lieta vale kogenda roche vaikaranza magenda igoro vale bosa mato butuko liga na roche liga na liri kendo sana so temo koremereria temo karaki temo mugo cha kubwa mambi alafu abande baenda omuganga oigorera chinjoke temo chiko temo moremereria mambi mugo cha guite timu yeri buna chinjoke ndio karoto acheta iskuru tu abate football mondo na to chieta asege taga to igento buna to etera kinto gaitwa bueno ene nyangu mwabete mabuku tata ntubwira amanyete ebinto binde adi biko koleka nuko bikumisana nchenyolete taliboro gibwa lengi wali wako mupira timu nere twagakire nera tintete kwa etebelieta gako ara sei tumanye tubone kinyore kema karbono kwa biri mambira bakonyara kuligi no nuburai usoete gabagatebe ngaya tata karbono diribono to sagane abago sagane mate chistrika chikuru kwa basagane ji abasagane babejete batete konyonsi gol dai tukurwa iga chira inisika totogende tukono gute ho timu kabisa tata umusagane to siali rwechumbi osiali rwechumbi ga chumbi that is crime utaliboroki osiali rwechumbi that is crime wana bala gendeke that is crime osiali rwechumbi wale uchi wako mupira kwa siali rwobosinga maite chumbi yeye kitambo chikwe nuko yesibi naliye korora mono kitambo che korora barajire bosi bakatebana kero siali lakini nende bagateba hani kero siali rwechumbi abalende maite kero siali rwechumbi nano gani rubeke chumbi nyene mono amarigali iteke ai itekire bono kwa beire bya ya kibati none kero ko no chebira biri ko sai cyo ya tondigere libo bomanyite kero bira biri yago so ira maiso ogani iro ke chumbi mono ngobono go jaso bichenzi binde mwacho muligere litiga toya muti mukamoketo ko irana na ande buna mono twagatebi mambi yabona ni utukuyura namba ito yi studio na gertuba tukwana na aya senchire bwikira no mono twagatebi namba ito studio igero 0788666663 6 nigo chire isano mwali wako resato nigo chaka 0788 alafu beke isano ne mochire isano mwali yokolera isato na mono kokobeka torasembeo aselitanga nitonyale ko batuko igweli yugiri yawo tukwanire ebintu na mono tuguchakire gento gekurukwa umurai matienyo tebiri abarai kurugusi banyale ko bakogenda umubogani baragire lakini bainyolenga nigere buyago sega bwenete ko bataibono umubogani tuwayo siekire kende ngiwe chikokolekana tukoirana mtonyole chisim chino asinchira ibukirano aigane Soko TV. TV uboroso bw'umugusi.
chiskuru ase omwana arakora ebiya ase amasomo n'echigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere esukuru yao emerori ito nige kogenda n'amaganio a CBE nguruturo bosombi uburaro nabuigo n'echilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Daktari Stanislaus Misati, nje director ya St George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mwana wasaba no muko na turetera ande ko basaba mo bendera turetera abana kiagere school ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya school ga na berengia asaba na baito bagosoma asamange twakirisimia se namba 0722734583 St George's Nyamira Academy, strive to succeed. Warusuru gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchubwenyorere spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigo nkoros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka ase chikanisa nemeiga au tuline sababu yo kole talentambe guche kuligie byombo bunebi tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira gose twakirisimia se namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano ano mwebuli henritu mwano obugimo bya bwankyo eskuri oborosa tabaka academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko mwano oboroso botingu bwechisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari no bumanyi bw'emirimo nabo igongutiri barebyewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde nguru turobo sombi asaborokigwa ntubwate nyumba cy'oburaro asabamenye time endagire yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka ugo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetaria tabaka mission twakeresimi 0722408142 gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners Kurumucho manu Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chindi chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanyi mange na boigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV uburuso bw'omugusi. Triza International Academy atari asichisemi choka chikurwewa kulende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twabere tokwebwere byewa asoko kolibya tari asichisemi choka kulende nasi chikosoli
aya nkubwatekana n'obumanyi bw'aborokia baitu nkurutira obosombi ase aborokiwa ciumba citu cy'oburaro cy'ilaboratori amo n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakirishimia so namba 0756555986 Triza International Academy, we light the future. Baliganya abantu banyamira no nyambali bali kubikiza amachinde kyara ntuwate Ministry of Transport bale tabana elinde tobe tokuba amasomo yara abakonyenge kegocha anda bayibuli bayito baro already bale ase school way abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya bana which mutugaiga are useful members of this society. Tomu chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kera rituku nabariki baitu beandrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari butari no mubwekano mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere ciagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita ciete gotegera rororo obero gutara asense nkima na rero tugutore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na guchaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Soko bwakire asane na mono togendete gukwana aliale sechikazeti na mono lero twagote binko igora tuli twairuka nga People's Assembly gikarokia abantu baminto muto gukwanira na asenchira bene na egento nakubuli nkelinga enkwana yomurai bwa tabwatikia mabono lende twatebo yokabere mu waziri umukoro bw'uburendi bwa Ime Fred Matiang'i atebya abagusi bali bale asense meli yakabera gateba tibabasakoramwa tosikane asenchira ya bene na ndakama gotebanga abarayi bali bali asense meli yakabera onye mwasoira osomo bogani muragire lakini mubasakwe banga nigento twabulie mambi yabono nkelinga bali basoira osomo bogani uyu banyorire ndagira yabo mbatakeire na ndekera bachiri kuragera ororo bajage kuramuisika yakwera bono lendo murayi Fred Matiang'i otebire nyomuntu ukiroro tiganyara kabaga kwenda nkayete kwarodi nambe ya mintangania bundoche Diana abako nyara kabago tutwatire simi itoigo yinkia kurwe birengera libyae tumaiko endera busyo. Hello Nsoko TV. Wilson yakulia boga. Kwa sema isecha manga. Chongo tewaiga. Yoro ya Matiang'i. Epati tajero mugambi Matiang'i ro mugambi. Batite ikomata. Ai wichupiriera abe ya sade kiagera. Ekera yeru ye kobe yae. Okay. Bono kere moya so to mugambi kanu yarenge yae. Ekera so ete kabe yae. Yo omuntu watenga Matiang'i ate nenge pati yae. Uhita maisi kia ukwane kiagera kera so iru mugambi ne pati ende yonsi ni yae. Bono. Tigandara kubuliri omwali otararu esembeo. Abarayi baitu mbali bali Matiang'i atebete bakare kogenda alia ase omurayi uyu roso burayi barete bintu kurwora agateba mba basakoramo na nene mono batigeruri baga barete bintu lakini mba basakwe banga omobogani ibabutomo no ngakie birengera libyo birekero muntu gabwene te koinoka kurwa so omobogani aira nacha kubekera omwana oboko gose serikali inataje ekogambe tarwete sinasai ega serikali of the day pabenero pakalitukoria omaerie kobunwa yenda soko genda bucha biyamona se birengera libyo utiga tobwa toyo ndene rero tonyare kubatukura
Asante. Hello. Nga kibwakire. Bwakire bia. Nga yoberete mambi ya bono. Igomba tutinze mujya kisi wanguruko Brian Nyamwegori. Brian Nyamwegori naye bone salimaje. Nero yensa limaje ensiriya chinyali bali chacho yokwira ubuchumbe nyali bali chacho 2027. Oyo ubuchumbe nyali bali chacho 2027. Karwange birengera libyao. Hoteli abantu baruho gose abantu banakoragera mu bogani nandi biri bagutikali baretera abantu bamwabo. Kende ngewe kabo mu bogani bone ibintu byaje ku Rwanda. Kala abantu bakoragera chi hoteli batakore tu hoteli ya pera mu chumba ko kigwa. Abantu bagenda mu Burundi basimeke ibituma abo biso babiburugere. Abikomoka. Abechi ambasada byame bagese boka bagenda batakore hoteli koragera cyo umuntu gakogeze ebuso ya ndagera ya yekomye ndagera ya masikani kena gwageze mu Burundi karema okwegesera abamuji kogeze ndagera mutasimegete. Kuburi kumura maswali tuwebone ndagere yekobora ana dali mutarigere kiramo dana ya gari to kono twaragira tuwaja ko wadari trolito to ko twara Ronaldo twaro hoteli. Okay. Wega tutuali tole litoro ili toro gali mambili wa mange kegali kongo lya goreki ya gote li kongo lya gote ina ndo manyede na kwa kanyere na li kongo nya ko kama ko kanyere to hoteli ko kama ko kanyere kongo kwaru li kongo nya ko gali toro waranga na kiriko kinango ntuye gandi buga tembeko mutuga ari kwa rero lya bwa tembeko wono ko kulireta wono lilo lya bwa tembeko abantu bagise ko bagokiye serikali yabo amabera bakunywa amabera mwande bagikwenda kunywa amabera ibimera byari daruranire ezalimaje tigatokorera bukete ngwato tebe gikengo chore Nairobi no botubwe chinsaga weekend ko bale ndo botubwe sukumabu ongaere ngere ndo dedera no botubwe bwa yore atagiwetera bwo kare kwa abantu ba mito bya mone ezalimaje ase birengera byao tigango toro yo kwana and then oyo bwo mwali tokora bwata tumaka ndo mutimo komoke endere gocha narachi ali gocha chinyinge se chabe ali des bwateyo toigwanko birengera byaye mambi yabona hello Nsoko TV. Nsoko TV, hello. Wakire bia. Ingotogo kwana nere. Oruge na itambe kwana liogio mugako minto. Charles Orenge. Karwange birengera libyao. Igoro ya bose. Igoro ya Matiani. Matiga tomo gume bosio. Torore bose ndo to ko ya gara toro ki tuwa pikiru bose ko mama. Yo na okay buyake gimagendera kubwatia Nsoko TV murugeli na Nsoko bwakire birengera byao twabigura kurwa senseme yigena itambe gumategere ese county ya Nyamira ligena neli tambe liroro chwe kwegura abantu baminto una bakwana gwendera tuliko bwata chisim chino tigatura agenda asini turakwana mugano nora mo batebo tigale tabu ase gazeti na nene mono torore ngangi kelito gukwana kwateba ngamangana ara buye county magana dara ye county control of budget Madam Margaret Nyakango abere ko bagakoraga nga chi county chabere chigo siria chibesa gose mokorko ofaita boita gwetera ama den ayibago chabago ifu like ngora rorore botambe none ngaseti ga gavana ya tipatese tie kata banko go ifunde chikwendegete chi nechibasirio konyora county ere odd gwetera ama den ye rent gwetera rates mate bune building ye ngwakanere rates chiri chibekirene na county government bono igarwete example ga tebanga chi county chionsi na bachire chibwata madeni ayu gose gwetera madeni ayu chibasi chionsi chigo cha 112 billion echine chibasi cha madeni na ndenkagerete Nairobi county nere tangaine asibwata are ya 63 billion meaning
gwetera chi administration ye chikavana chito mbali go chi batia EPD asoko saba amadeni yaiga naende karokende na bora beto baramu ma to kuyunga chitauni nchibwate abanyene buna Nairobi ga chi building injiro otakune so ngona atemeta na ndio muro cha sale igo karokende chikavana na bakonyora bachiatwarire obwo barakini a point yerone ngabaise gusangiriria madeni aya oiwete barari 112 billion echine chibasi nyinge sana chiragenda ase county chirete development madam Nyakango ngento keregana ndatebire nga oisokorre county buna ya Nakuru county buna ya Nakuru ere odd gose etakegodai amadeni aya igare 12.5 billion madeni aitu ataba kurwa ase chinyumba land rates gocha chibesa county ya Nakuru egosangiriria bune chiasangiriria 2024-2025 finance year chiaba 3.32 billion igobona ngamadeni haliyo kaye chinyumba aetaneti egangeri bagosangiriria marakane emineti ngaise konyora chibese chicho kanda ya sarabe onya kago sangiriri 3.3 billion agoda ya madeni a 12 billion aise konyanyora ntabi account yeyu ase eratoke bona nabo madam the control of budget aligereire otebirenga counties ngosiri muri chibesa kerenga kieka rokonyora moko wave gosokonya kwabereria abantu akana koraiga igore norochenga chikaunti gosiri chire chibesa lakini ne chibakonyora chire chibana gotobekera bwasire tumanyanga ngakibachinyora ngakibachisangiriri chwe chire cheche getengo sangiriri bale bango gosangiriri bale bango chi county ne chinge sana konyora chigosoki chirobot chiabo ngakibanyora chibesa chiabo kabisa ngakibawo chitumeka na bintu binde guchiabo Lino mwanchu muligereria aigane Nsoko TV muna twagotebye mambi ya rero ngobwata tule chisimi na senchire ya bene togoteba nga negikaro ky'abantu the people's assembly asto kwanera biri bitungete abaraitu abere toko barangiri gochaga iga naeno murayi asenchira yawe ya bene ali asore kenyoro nabo kunyara kabago kurweli yogiri yawo na namono kunyara kabago twakere simi gochaga ese studios namba itogere 0788666663 na igento kelitwa boli mambi yabono nkelinga murayi Fred Matiangi na anya tukabago ikirana ase ekanisa yema asogo sangere likwarenge umugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati agatebanga project ya enambe ya mubono iga Fred Matiangi na ndaka matebya abasani mbali batete kumusiekerera by the way ale batebanga abasani mbali batete kuikaso musike Matiangi basiekerera barayibande banyora libaga okwana nere na ndase umugabana bwe county ya Kisii anya tukabatebanga kende gyonse kelikiraga neligwe nigabona uchikoba kakubwetera na Matiangi lakini agateba asichinga kichiyabonega tabasa ko bantu basa kumuganyira koraga kuruchingwa na cyo kumurama murayibwe nsate betenga inchirinde yonsi yaranyore enibera nyare ko bagego konya county ya Kisii na nana bagusi kogendera busio nigo bakogenda kuyoyi asibate betenga bono mubogani tulichikoba gogosie kuna bokobwate na mbeyu nyare ko batoko igubirengera libiyaye Diana esimitu Nsoko TV bwakire Nsoko bwakire uwe to kwana nere na ndeko kurwararia oya kuru kwa Alexio getengi kurwa tasia nkoteba sibirengera libyo mu gaka Matiangi NP uyu no yitotiga tomwa maguru na ndi atenene asekerugo niki amakeria bate bironye bako mwanju birinde ndubwati mangana ndo turuje no murai ndunduru chikiyama bono abantu baito bonsi tikabonye ngumugako yetika tumusukume tomoye amaguru elinda cheko tokonye kusimbia mono biamono sana oina Alex kurwa sichisa Hello Nsoko TV Legete ya gutokana anda bogwaka kabere egera togenda busio chwe omo bogani noro rumanyete abantu bagenda tabate bobwa tigatego nera byakire Nsoko TV bwakire na ituno tugukwana nere na ndinga yukorwa ngore kwa ikirega chuja kyangu no mojo koro nyanjoka kerengera likyawo nkere kiki kerengera likyano yango to sugumomo haka Matiangi no mundo wada chikuru to bata koira na magonya waigo antira ko to ekyama kera kyama problem
chama chama ile chama cha nyasi mama na jara kuona hichi aweile kia. Okay. Amangana ande topigana na haro tuango teba nyumba tuwaga. Asante sana. Mbia muna sekerengera kiao. Diana nane tuga tonde nero wake mambia go. Nega sene wako. Ensoka TV bwakire. Wakire ya Soka TV. Ngo to kwa na nere. Ono nyoki nyere kutoka South Mugirango Mugenda. Lakini wako kwa tusinya Kajiado County. Kerengera kiao kerkieke. Kerengera kiao chama tiang. Noni tu wega story Kajiado County. Matiangi ne alikuwa kabako na ukwana orao kwa SAT ya Kenya. Lakini wazabila kupeka kukanda kusura kumatazima ngana mavina kama ito ya soka nini bila wachibatiga na umuhi kabisa. Ita nche tangani tuna mukana tuwa sipi notaka kuta matiangi ala inawu ya tubatu maangi penda rako liki wawa kitogomo. Bia mwana sana Soka TV. Soka TV. Dada gwete yo mwari turagenda hadi turagwa. Len Soka TV. Bwakire Soka TV. Soka TV bwakire. Ngayo ngoto kwa na nere nande ngayo kiwatirite boniga. Ayo kwa na nere mo ndani ngangi. Kurwa Nyerere sub location. Ugetu tuwa masaba. Je, no mata yo mwaga matiangia tu buena to musire na musire. Matiangia mo gelu go paka matiangia na matiangia ora tenía sea Kenya no je kara lenge education. No mondo tenne de fam. Mo kayo yogirie TV. Agara na tu ko yani internal security. Na aga tenne na fam. Na ngote bango mwaga matiangi na ego dia magia jubiri. Dia nane dia magia na kidogo kolera. Ndio homorai. Okay. Mbia mona sebirengera libia ona anene mono rendekero wotu akeresimi wakeyeri yogirie TV yawo egara twigwana na buya nabo asenchira abena na nabo koirana onye go tubwati aso mutandao nabo ko replay yoro bwate yo mwali Diana tumaikoirana nande na intutokuwa nega iga. Soka TV bwakire. Akire Soka TV. Ngoto kwa na nere. Ya to mo wana no mo por ngeta so mi kurukane. Nange ngongo ete nae Soka TV kole to por video no armatia. Lakini ndio tebaiga. Mo to nae agua jitima ko babo to pia tai to mo nyeri to lo no morali ko no basa. Ole ta mara kaya sana. Yo ko me ya kaya na ngino para. Cuando yo llego a la moto muy bien, ya caí de la sombra, van a ir a que ya se mueve y ya van a vivir te van a te machai. Una y tú musi. Kenya en Kima. Te como burrito grupo machani. Okay. Ada tu pero ku sana kupona. Amana ya no siya na kupona mga na ina reka na tore bursia sa serikali kana ko sa serikali lakini si upande. Mimi tinga so musio muimara se omuri ke radio ke ngumatia. Opo ero no ya ni kaka ne ra ke rio si ne va ne to ne va ne jimbo to na na mo to ni ta pa jang to no ire ko. Asante sana. Ai no to se ko ko. Mbia mono sebirengera bya okuruchi nseme chikonge tigango turagenda ngo mutimo ko musini ni mwancho muri to koirana togenda kubwate birengera byao tali twagosiekerera na ndane na mono na twabatebiri tukuria Jumatatu twairoka People's Assembly twateba abantu lero bagwa kesimigo chagaiga tunyare ko batukoigwe birengera byabo twabateti ano to kwaribaga kwanyara ko bagokurwerio gira chwe ngakigweta abantu baminto bayadate goteba ndigwete bateba gaboro rende agenda yabe ya momatiangi Tarango likulitwala igotera Kaya. Nande tu ateo nyono gotero wa ke stance tangan. Kana kuna kunta te. Tiga kaya batera. Wala gotera lendo lakini abongo corrupti. Ena gambe. Ya. Kangabani muita belima tiangi bweka. Lakini wakaba motata. Ena gambe. Ya. Matia. Awa chomo ni ri tigata to mutimo ko mokiaigo chwe ya gata ke to chaki kwaya rada bara riro muibire Diana ndemo asochakira gateba nagambe tikumanya uibaga teba nagambe nagambe ndwensi tunabariki na nene mono tebye namba into studio 0788666663 aiga tuwakoliri buyo mwancho muri na ndengwira na torto gendera bosio kebati
video nerabwe yemo asomura yoyo mukuru ase chinsemo chia Gusii oyire bonigo umubungo choriro kurukwa Irene Mayaka oko yenyora senchire yabe nari bateba abantu babekwe ebikundi 10 batebwe agenda William Ruto yatendo mutimuko Mwanchi murigereria ntobe tugwikirana ase chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igo kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igo toskato nyegera gende gotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomo Gusii Eliane Kerubo Frida Mukabora ingerango oye Chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabune motutire bwe Chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia ogien Ensoko TV. Bona onge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera Chigosori ao oboikeranu. Somo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokoryo keraritko olie chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase Chigosori and he's awarded a penalty. Mwanchumo rigereria bwe Ensoko TV oboroso obomo Gusii inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakorwa Ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwe litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isato chabotuko elio nchiko komanya mangana maya buna nyara kubaga gwateka kurwa se chinsemo rogongorwa Gusii county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwe county chonsi emirongene na isano na ibere Ensoko TV oboroso bwomo Gusii Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijana umozu batera mabwari Murigereri bwe Ensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakera chinsa 10 chamogoroba weekend seyemo yabotuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete emerondo kunya gusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omotoya kabwatwa Bakaliya omotoya kabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Eye ni Ensoko TV oboroso bwomo Gusii omwanchi omurigereria bwe Ensoko TV Chumuligereri aigane Ensoko TV murobeli Ensoko bwakire nandi buna twagotebirero People's Assembly yani gikaro kya bantu baminto tugukwana naye asenjere abene aseyemo tunyare ko batukuibwena aseriogi
dano matokanya togosoma chi message chiabo lakini abantu abono basokira abanyene nande koigure nchira babo kwana iyo giri tu ateba liyo giri aho taitoivwe nande ndimo no murigereri togotebinga gendera gutubwatie muruberi nensoko bwakire aiga nensoko TV tero siebeke mumunte gitesto kwana kire gento kirige tulengete chwaya nindo cyo mugano no regaiga aseke gambero gekare gokore gento gekoro kunga kia kanire korosia egeikaro kia abategereri gusaba na chebina batatu ekera omongwana oyo maseli etokuruku Boniface Koimbori ndura anyariko bagoike ekeina osiweke gambero asakare goteba egento gikurukunga nigatagete egento gikobetereria aba Kristo kochikwa kunyomo mu subati oyomo kerusi woro banchiru banyariko bakunyoma basubati abangi sagoteba nga chinga kie chirende oteba nga muchando yo tochikoleta muchando monena swata nga abantu bakorukwa bali babwata bali yakali abange banjirwe segente kyagoteba nga nabarabumba nyariko bakogende iguru mate gento kirigaro tebekananga kirubwata bakungu abange tulikogenda iguru egente I heaven kai iguru tulikogenda sekegambere kenene kikarasta sesema ya Kitale kiangire guikirania kochora abana chibi na batatu libanyariko bategere kinekyo maete oya afairete kineke ekoti ya Kitale naende otamiro kobode ichiko kieli digo tabango mu Kristo akole kwerende abwana tokunyoma omwanjio yomo naende ndekero kuligerere nera nabwate point ibere sato because ngota yabarende aba wenzetu wa Islam karabara bukabawanjiru batatu bane oina lenda aba Kristo ninki kiaba ntwakole kwerende ntwayagwa libaga ichiko kieli digo kana constitutionalinga onywa momo swati onye kubwata bagungu babiro maete onye goro muri stock toko ba muri kanisa bono umugako yo korukwa aseli etakurunga Boniface gakare goteba nga digetakire tegererwe asakare goteba nga nigo arumuriki bwe bitabu nande nabwo ategetabu kurukunga polygamist will also go to heaven yani nga bali babwata bali akali abange osaba swati abange banyaraka bakogenda busi nande asa ainchira yabene igambe senchira yabene nabo konyaraka bakonyora asinchira yabene bodi gumonchi murigereri nigo tubwato mu rubiri ito kire chinsa ibere cyabono mambia kitaike 43 minutes merongene na isato ase togenda tegotegererio giri yawo nanda na mono togote bono ige kurungike mumunte kia o murigereri togonyara tugo birengereri bya gasechira bene Ensoko wakire Nsoko TV bwakire Twaitinga mukatari gukwanira kuri Hello Ensoko bwakire wakire bwabara ngaki kwabo kire ngaki okorukwa warakiro no mwenye dimo papa menda kalio yake ngo bwana ngese lio gitoko iwe toliko moigwa kiande sesi miyende Ensoko bwakire oyo abolo kujon kabuli korunya makoroto John kabuli korunya makoroto ngaki bwakira ngote bwakire byanko gerere ya Nsoko mbiya mono na Onyango na Diana mbiya mono asante sana Onyango ono monde Nsoko batadike amangana matia yake moyo kukwana mwanyore 1997 ekera nona kubeka mutana 1992 batebetia abantu batenene bakanga anaona agatene na nkero ya batebetia bakutima ndekere tikura lakini de kubeka emyaka 20 korubono omu 20 years ko 1997 omu kutina ate botenena asapoti bukene wakora mkutano kelele nyamira tukagenda Musongo urefu okay nonye kuna kubura ekwana tukoigwete ya bolire totagete uirane nande
yebuturango nane tumanye gukubwata asubwikira n'umwancho murigererie gaiga Nensoko TV togenda kwigwira ibiri ya bono mambia okay kabuli tigango ndako boli naye kware ko murendi bono byanyona ni chengoli kitokwa no mwako mitombi ya mwana soko twakire simya igane Nensoko TV murobeli Nensoko bwakire Diana tugate yende okay Nensoko bwakire mwancho murigereri Nensoko bwakire tigango tokoiwe Diana Nensoko bwakire ke yangeli yongire TV tokoiwe ngakyo korokweli etali yawo thank you musolwe susunga kyoga brother mujanda nanje natoireme ukwaniri Diana nabo kwaniri anjani ine moje kamera moinabu sune dobwate chueya lero otoiwe bibiri bono mambia ekere cyana nari batebaneke kitigantu naba kusi toberi boerimo tusire mwana minto matirani kira ro yegere bitakubinde bigosira abana babo yamanya kabangantu abagusi nduri gosira mwana minto era abo bosoku sana kwanyoranga mu gusiyate nene nabo tebanga nyagete muina atabu ngamba tuisa era abo bosoku abandi kabira batakire kokikeru kabisa lakini nende bakale bate bakadete bakalo mubogani bono abandi kabira abo ekero kwarangi nungu chiko kama enda kama uyama bere lakini bulungu ikanyumba mananga Nomuzinde tokateba nje majani tuma nomuzina tere ndenge bya bande kare kwa birire rende ko inyora naro mwama toito mutuguta bibiro byumanye dinezito bibiro bako genda basa kuraba bekanande bato biya mono ase enchira ya bena umusoli Yesu na watu wali kugamba naye se kinga gikinga kintu abakire biya mono director video nere twagusaba video nere twagusaba koraya rango seneroro kwira na tuli nani togenda kubwata chisimu chino toyero legenda sembeo tigango umu director itara gosolia gosara ibika video yuna irini mayaka ukwana hatutaki kudanganywa. Na mimi nataka kuambia nyinyi ambao mko hapa, I want you to declare yourselves the ambassadors of William Samoei Ruto. Sindio? Yeah. From now on, when you talk to people, 10 by 10. 10 of you, when you talk to 10 other people, you make 20 people. The 20, again you talk to another 20 people. Ngora, moko materie message. And ask them, when they tell you, sisi tunataka kutoa Ruto, lakini ni nini mnatupatia? There is nothing they will tell you. Agenda babu wapi? Amwancho muligereri nande tweranire oyu Nairini Mayaka igaro mu bungo mochore wiki amagio DM asaga teba ngabono kintu nkeyo bantu bande bako batebire ngabono ngo bantu babwente ko bagwasa maboya abantu 10 banyare ko bako ewe kerengereri abateba nga bali bagupinga William Ruto bali bagumwamireria usuko abuli gatatika goteba nga Ruto arworo kerengereri kende ngiye bakarete babugata agenda igotebekana teyo igasa tebire nga muntu ndeta abasa gutigara maega Diana rorango sintu bwate simiende chweya nere no ara kuna gutukulia ari munabarawi bari gutukulia se bibiri Nensoko TV bwakire Yeto kwana nereke iriogi Keriyo girio TV yebutoreyo bwakire Keriyo girio TV yawo gakina litoko igwana gegora to basa gwata bali kama amato ndiri nyo Joseph Kuraza mara rubia Ruben je kupongeza tiania woko bokaze ndo Mount Kenya nenjiro nitematia na ndede mu maete namba ibere oyo bwa rege abo gambire igoro yebikundi
ebikundi ebikomi okongai no ebikundi ikomi mwagweli bweli bumomo monte myaketana abakoreti. Okay. Abundo bwanjira no mugusino mungare n'abantu bose batubadete abuno jimuna chenshi tubadete mareko amindo akimati akinera agante tutonyora ngana kurugaira to kwara no mubati kurose muri itubabu. Buya mona so tubwata na ndabo nabaligirira baitu barese Nairobi. Mate selitangani kabisa ni Vitole TV ya Gusie kubwata Nairobi. Soko TV bwakire. Bwakire buya Soko TV. Ngo tukukwana nere. Oya kuruma hot free agari omgeri kururuai sambamba. Ngaki mwana ominto. Ngaki magendera ta buya Soko TV. Buya toro mwana ominto. Soko TV gebetetense igongo batei gebetetense moto. Abantu bakogenda kasungu. Erine ngombe borete. Tiga bakame bagoisaneka. Vaya ne muino waiga. Egere toye ku mwana ito aro mugambi. Ekero korraga sisi karuti ruri ugo matega gotindia. Ono muswatu yogote tevinga nga abantu banakimatia chenda. Hakuna kauga ruteire. Akauga kana ukamuchandete. Na kukamuchandete. Akonya kora bweka abantu bande barenja. Okay. Ikobona abantu bari mwina ari soma magandi tikabame babe roro rakiri barengere babe kibenga ya mwaki. Kura matiang toko. Ngombe yero tikamo. Okay. Ngombe tikamo mabere kabisa ijure krandi. Egere intu abantu bari batabuga tikenda balo kanyore. Lakini ase kule Buya mono mwancho muligereri no mugusio gendete gukwana Godfrey buya mono ritukorigia mwana minto nakoigure. Hello nsoro bwaki. Buya mono. Aya tugenda konyora chisimi chinyinge. Tukatokana kandra busio nibweto magani twikira iga. Jamu ya Nairobi mate gusiekere nejinsa chiairire. Timbanyeti lakini nende tigatoigura banerio giri aba ligereri baito tumanya ko romo geni tuchinsa chinde tukwana nera asechire abena rero tigatora igumba ribarisiko bwate yuango Diana tore yuango gibagateba mo direct itaga tainere ya soire chwe ngege gyabo kiri mwana mukante gara Wakire buya Soko TV. Soko bwakire ni moto kwana nere Oyo igano mwege timo kwana kururu haraka. Mweri kururu haraka ngakibwakire. Barakire baraja. Ngakio konyore Soko abungo yanyorore bija. Kabisa kapiterera utandikiria bono manje nache no tigero kondi kile TV. Ile ya kawaida chayo media. Buya kabisa. Choya no ara tigara gukwani choya gora kwani umuligererio nae tata kwa kire mono gukwani amanya gukwani biregeri bia. Ngakibwakire. Karu biregeri bia wano mwana minto. Nare gukwana igana inde. Matiangi biyago ja saitu na babulizo mnetogerete. Lakini rende nara algeria binti ngeni ma opinion yana ngo ndere contract na ubande bara kwanya tinyejo tuarigereria sio kesi rutinge sana wewe ambaye matianyo itabweneza kutokonya buna bono ndu mtano akarongola algeria ya ruoro tuli deru total olikoro kuma eliudio waro Ndune dijana ntu aligere tukarase ato muto yo mutini ni asafune yes kago konye kitini na kubaro akanyegolele pasi. Okay. Ebire okati akanyegolele pasi. Matiani na yago pasi ajefu na bono mujango yo mutini ni obali yo gutwa yo gutangira Japan egole pasi. Era tali kwati ano. Atali koreka nande. Nge bono ni the contrary Maja toko na kumatora kali kono le kanando ya tumo kujara. Okay. Buya mona se birengera bia oge kogera gai gatogote banga no kuri birengera bia otwa bategerera. Diana tigango tubwate yende tororenga kitoko gendera busio. Murobeli ne soko bwa kiru mwancho muligereria ndosi asoberete aiga no tubwate ke mumunte na ande tote banga nike bute kia bana inchi tugukwana
na ya senchira yoboikira nwana na mono twaranga birengere bya ombire bi chwe ataweti na mwanju muligirira atebire tiga umurai matiangi neruruka amuruka saba abantu tigango tubwate simye toigwe nganki yago kwano yo ngange tuli gukora umurubiri mate chiansire mwanju muligirira bwakire soko bwakire ensoko bwakire kayeli yogirie TV yao bwate yende ensoko bwakire hello ensoko bwakire wakire ningo to kwa nere mambi ya bono ngoro bujobo maroko job maroko nga yobere ta iga Nairobi gosigusi igonde ga Jesu Rwaraka hehe so nje tunale ko comment ngelikia bantu bakukona mubigo ya matiangi mate utambe none tese yao ne rumu agende umuchio nyole kombinenya njiroro nona iso kuetangi na bigo koromega ne roja maugoro okay bono maugali atakira RP na bigo na kugo na ndete konyenyekia sore okay igobona abambaroje kibaroje gali tigabarubali kibaroje gali maugali tigabaje lakini batiye gusalimu busirieta biyake gi mumwancho muri gari migotoga ndeta sumurubili to tsoko bwakire tigatoga ndumutima kumusini ni toko irana ntunyara kwa toko rumurubili chwe wakire mono nintagete na takanda tagerera natangota babala sinaro gwikira kwara tagerera gusinonyore gwisidom na nanyore gwisidom njira bana inchi bako tosemie yabeire ngiya mono naende yanziri buna gwakwa naigwe tatandi mutu mukora kinire igamya ndagwe igo tukwira galende tuchikuringe bisero byetu turuga iga lakini nde twarori no mubusio minto asenjera yabena to gaterimbiya mono yakara gutubikige taseni mate nabageni tuli lakini batubikire na mbere ya maseliro bali yagusiko iguro ya moteba nigo tuli national broadcaster yani go bono tukoraria ense yose ya Kenya na nene moneke gusibo turu chigiansire na no manchire so me commentira tutaragende si some hotela it's my first time to view Nsoko TV nego kirina Nsoko TV mono keep on one of you is fit to be a pastor ukorande kwa John na Mackenzie the comparison was exact na ndaro la woli gine te bwano mito choya yesi bete muno mukunde kane andra bale tali ngane se ntoba to kuruta so moro grito mambia ntoba to kuruteke bungo ngebo Agotanga Nsoko TV kubwata wiyastinse mu cyama gwa Nyamira noti umugirango nje Pastor Thomas Nyaveta asante sana People's Assembly to koirana Diana ogochorigere SMS origere bali bari aso mutandao na bali babiri batatu barakwana tulinge bisero aiga ndeto tibwe bago chese video ya ndo chena tumete video yae eri tandarochi lakini eyo mintoke batito koirana na nyare ko tebenga nongo yutu nyato gotegere kirenga kiae na bige kirenga kiao cyo chirbo goto timo manchito mulgeria aigo no Nsoko TV geta sina beye moyo kwali baga na boy goli baga lyoko na eri ogiriago ne kerengero kiago tutari go choronde bwensi biyake gi mumwancho mulgeria Eye Nsoko TV uboroso bumugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uboroso bw'umugusi.
yaito yogosemia na gukumenya yagokorekana kira rituko n'abariki baitu beandirite chingaki chance aseng'encho yao eyariganie asobotengari butari n'omubwekano ano mwibuli henrite omwana obugima obuya bwankyo esukuru y'oborosi Atabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko omwana w'oborosi oboting'u bw'ekisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'obumanyi bw'emirimo nabo igo ngutiri bari byewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde ngurutura bosombi asaborokigwa ntubwate nyumba cy'oburaro asabamenye time endagire yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru playgroup up to grade 8 umwaka changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetaria Tabaka Mission twakere simi 0722 408142 gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Kurumucho mano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chindi chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'obuikirano. Emanya mange nabo igubwatira n'Ensoko TV koigeka ching'enjo cy'omugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Tomo chago tengere merobreito yogosemia na gukumenya yagokorekana kira rituko n'abariki baitu beandirite chingaki chance aseng'encho yao eyariganie asobotengari butari n'omubwekano mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na guchaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Nugarete ebyoma bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyoma bikomenya asege kegetambe na gokobo koreri bya asemerimo yao company ya Davis and Shotleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kyanda asobonia bwebyoma ao byobye bwekerengo kyayiguro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cyamache ekyo gusyalira ebimeri amache chigenerator chisola panel amone chimashine kyo gukenura amache boygo ngukunya bali bisima nkwagacha bali swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura amache asumu cyo busongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirinitiye negedesenya kenege Kigali asamange bakiresimi asenamba 0708-623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324 Mwancho murigeria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi.
kwarosire asa amaigerio y'omonwa atabwati ebikoro noganetie kwagacha anki yao n'amaboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania wechiro n'obumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo e county ya Nyamira asamange twakere simi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Chumuligeri nigo chabere chinsaisato nista ikaisano ne memambia bono na namo no mogeni tutwaganyete nero ikira eseke mumuntegie itogie Nsoko TV Diana na ndere twari goteba People's Assembly nero ikira niliogiri abantu kurunsali eze ground umungwano yaguru ku Patrick Matoke maeta tarabu mwishimiwa tindiko ra murangeri kinde tigandara murangeri igo gekara ari nkangu murangeri bo gari nanda koteba nga kuru kwa ambassador twarenge na reli tukulindega iga senchira yabena tukakwana na yare paka tukache kumanya garu mukeira bali abakiruma ete bale bosi ari nyamusiko kibosyo na wateti nimba manyete ni sometari gekongari kokona nimba manyete asibare angana sogo ke batiari ke batino ari wete kurwali bagwagwali angari teriare okay tigato mweri baga arakwa ni muligiriri mambia bono keko gerende Nairobi gasiekeru ne jam sure tiamba kwa ni mwensi nambia mole mwensi itangani ingoro kwa Matoke Patrick Osebe mbakire na ambassador Matoke montoli otumwika bwangu tigansa ba mabera sencho na nyorwa ese osiekeru cha mweji atika road iwa marali na basabera mabera na ba nanchi bonse na basabera mabera linde monga bere seitere bokeira kabusel gituka no mama nyora tumusacha lindende bakanyora uno mwana Patrick Osebe uno mwana mutangi umwana mutangi yes wese umungino minanyora to menya senchira yabena igo togendete gukwanira igorana nemo ningento twachakira litukoria rero twateba ngani tuliko kora kende gyonsi twarocho muskema tianyo batebia Simba lendo nya mwatebiro mu bogani ino bwate ndagera yanda bubugulire kinegera mu bubuguli moretera abantu baitu ko mweba muino ke kuruororo muchiche egere tochake sabarire gosya sate betenga bono konya nabwate no nebina abantu bakuna kuminyo kibiri yabo akubwata ni kuna bintu binde agatea bono lende kubia majiri kulitaya bone sabari yaye para yabere osyo so essentially yabena tigatonyale ko batoko gendera bosyo na nemono ibirengere byombire byepi keka ro isiko erora kwanira ibirengere bya na ese mangano mo schema tiangia kwanete yonte tangani mwana minto no ni ntuna tori Nairobi yiga tujete kurigeri tonjo kanane Nairobi atoli gitonyore tokonyora ebirengere byo yonsipi ebirenka okay yogotena east west north where home is the best so na kya ngota yabantu baitona na ki kigenda ino tocha kyagera tinginye kengaini kero mugusi igego kanda isiko ya tocha at the end of the day kyara tera magenka dige tubwate iri muriuka kurugusi iri ku Dr. Fred Okengo Matiang'i mpari bali bakoboli go mwishimiwa yes abantu aba ateba lende basoiro gekara baro batangasire mbaro mu bogani n'engombe bakuna gukama na gendagira iratuke barayikarende banyore banali umbaru ororo matagara gochaka gonje gendo gonja iga open baru ororo igabwe na teko bate batiko matano na ba MC bona bali bagenda ororo baruse ligwana magena ariko nya bakuna gurutunga aya bachiete kuiga kara boni bintu bachiete koreta banjeru lende no murayo yo kero montaga te bagareke abe umugambi bono lende abantu abarachi babuto mu bogani bebe yente tangani mwana minto na barabute lakini chikura karo chekire alignment ngojere butambe yaba ni alignment tingagere tina ne history go chikulikwa elia 202 denya jaisem
unyorite tu kero nyacha atene to president as much as ta bet mu president ndo kiri abete ya sweep gusi na montondo bwensi what right mind as a siasa so maite what is the wave in politics to wanja wave eri go sweep otugutekero ko bwenda kwanda towards the wave okanda against the wave ko chikwa gusi go na 2027 then abange mbachiguru go tugutebiro go byaba sana montondo bwensi go chiku kwenda against Matiang'i iga not saying ina une wave eri ya nyachae atabete president na Matiang'i ta chikwa president ene ere ngao Matiang'i on to chikwa nere 2027 ne ko bere getire kenne sana montondo bwensi ukoriye kerogo on to ko on the opposition side iro kagusimechali ne ko bere getire kenne sana ko ire kerogo na balirende bako simbate abetenga bakali gocha bibisa babwaterere goti mate ne bibiria ngatebere na ndu nayo wanje terere bibiri nkora jere rero ko translate nataka no numurigereria arabekirwe iguga kyogocha kwa translate bale bako bwaterere goti ya Matiang'i kwanyaranga magendro tayo yete tangani ngona advice kwanza to the presidential candidate ko Matiang'i tabasa kuancha ko endorse montondo bwensi aso kuriye kero gusi tiakiro montache ori ko support ondo bwensi tigache lakini kero ya to party nominations allow all the parties in opposition even his own party bakore fair and clear nominations ine rera chikomo konya eline baji korwana kera bantu mbali bona batara kora kendi yonsi gusi bachumbe mbali batara kora kendi yonsi nonya ba MC mbali batara kora kendi yonsi lakini wale toko kutumana ise nyo support Matiang'i abantu bakena tis Matiang'i 6 piece waka 6 piece yo osangina kero kende baitire amagendera bantu ko rugusi asenga joko wati wave igo I am urging the presidential candidate ko Dr. Matiang'i tabasa ko endorse montondo bwensi atiga abantu bonse pi bagende fair nominations. Yes. Nabo iko twarorire abananchi babiri bakoboria Matiang'i aso asikia makiae twarorire boigo abandi bakomoteya inde ni byama ase gazeti ya tede ya rero yari gotebanga ndaratikana ni gazeti kwanza twarorire nabo igaba abananchi nabo igaba barayi babiri bakomotebya buna ane ni kyama kirya jubiri orochika kana ni kyameke gose ikiae inche maoni ane na tebe igara ne kyama ekingao kere national Njoma nyana Jubilee. I'm not advocating for Jubilee because I'm a Jubilee member, but I'm advocating for Jubilee because ekene kiama kere national. Ya delivery presidential kan monta very president. Ebi ame binde bire ko gosengusi go sarali. Una for example ebi ame bire gosengusi vitali national. Umwana minto ka bona ga chinga kitubwate ebi ame bire ka to bimyoki paka to bibeke be national to go chiobis in the 24 counties or 77 counties. Tumakoba eligible ko vie for president using those parties na tabere getiro sana igo kai onne kene pina Jubilee ba banjire watobo party leader na ende batoe Matiang'i bune presidential candidate nje na ngo advice ya mumuro minto Matiang'i unaro mungainiga na ende none lita Matiang'i kumanyekana tiga tubasisia none lita Matiang'i kumanyekana in this country umuntu moleta bagoje kumanyekana no party leader ya Jubilee yoro muigai Kenyatta wono gaki mwana okwararire wegire kwa matene kyo bole mubo wono na arimire na ikira aismike ngano ta kusmike ngano yetore to burayo bya Kenya. Yes uyaki gimu mwancho muligeri ni gotore asomurobeli wen soko bwakire na litukoria lero twateba tukoigora enyare ko ba asenchire abeno nyare ko kwana gochaga iga na nigo tole bono lende twatebire tole na Patrick Matoke na ndegaro mu ambassador kuruchise muchabukira gora korande keroko genda mukutano ndo bwonsi bonarete ko conjoin a message yawo kwa rusike bungo ke gwate yo mukunde kanoge soma kwa manya uginterpret kwa koba gochia saba keira direct abakira ngakibagendera bakira mbiya bali sana abakira bali de bibilia ndocho kale batebya igeko bako bakwa neye maseye igento yako garango gokora igo mateni ese siasa osese bintu bindi byansi yokora mwanafunzi ndo bwanse karoro mungaini you must be very creative na ende siasa nyingi yaroka twamanyira wana siasa bangena kero kende ntoli ba Kristo wono the reason why osangia ngotumeka the Bible verses to translate or to speak to my people na singenjo nta abantu batomanya ki as much as mugo mwa wana siasa ntoli kwenda kanisa mbale ro tole kanisa imebuya muno na ende tumanya teringana buya muno kuna wono bibungo mbire nganje twasoma nganje twasomeke binge mbate bunga 10 ngotumeka sema ngana na siasa kuna wono gitabu ya Samuel ibere kianda yemo asinara alia muntu akari ko boli na muntu onde naro tigarite
elinde mukorera maya oyisori okuburia. Okay. Yes. Tigango turakigwe video yao because Patrick Matogera bwatejera ya gukora siasa basabe kura yayo. Tigango turayigwa mwancho muri gire yabe n'abakira babere bakoyeigwa na ikora yigwa ngo asenjere wikira no director gairete clip ikikire tayari kogenda asembeo yakoba tayari ntebye. Okay, tigakegenda asembeo mwancho muri gire. Akaboria itukelimo Daudi obolirie ine Montonde na tigareta senka ya Saulo inyare komokorera maya orende ngoraigo itukelimo abakeira bagasangirekana gocha kolera magokoro bakaborie nyomba ya mukeira mwana onde naro tigarete mokorera maya nonde genderere asengencho ya Jordan asengencho yo mongino makoro ralire narengeo omo birore byaserikira narengeo musombo yomo gwenyomba ya Saulo narengororo omwana oyo korukumatoke Patrick gwenyomba ya mukeira olenge korukusiba nero matoke abantu bakamurangeria bandangeirie agenda se Daudi nicha igabokeira omoruoti akamuboria iri muruoti omboririe aya siba ninje matoke ira akamoiranderia ninje naboigo omosombo igo enderai naende omoruoti akamuboria enda bakira bambori ine Montonde na tigareta senga ya Saulo ninje gweka tigarete bono ngo tikwenda robokeira inyare komokorera obuya bwenyasaye enyumba y'omukeira mutago nkorera amayamba korera amaya siba kamoiraneria nimba iranerie nareo nintigarete omuntu oyomo omwana matoke mata musito Yordani naboigo ase ekerema igo ekerema yes aya omoruoti akamuboria ende tigambole bona ngayo kare nonda ngayakare nonda siba kamoiraneria nigo akare omokiri musito bwa Mary aria Rodebora aya nonde nsabu okiro magare mataiga muntu uri okoro kwambasa na matoko to muika bwanko neroyo bantu baito babokere mutago wancha mutomo murabu elisa buna njembe nyoka ali mpaka onye bwangu bwana ingana lyeto lyo mwacho Patrick Matoke Matoke no kale Matoke era no buri no pare nyeje Neri ruberia bakira bakari ko bori buna Montonde na tigarete omanyete reason why bokira sito tubwatu mumuroro musae oso bwa MCA kero kende na ibule birera binga karabaga bakro kondangeria bakona batena gaki bono musae otwaete tugaite na mumino twarucio kotirake yatwa muntu nkanguru wake elinde atokonye bono mwana oyitingo manyana na ki bagaka ubarorire bakona ndana mwana oyo usaliri arure pi bono nje gachuka ke sabu ya tigambate ya bantu itwabukira na aro akamugatigarite nkaro akamura akamugatigarite goka yago chikoenera bukira no buna bono rieke fugwa aborite muntu na tigata se nyumba ya Daudi eri nemukorera maya nanje na magotoka ninje bweka ntigarite bukira bono iga na chigokorera bantu ari maya umusawo mukake tigarite bweka Matoke Patrick Osebe urakonya bakira mwanjo muri retore na Patrick Matoke Osebe okero kumurigera likurase kieni go pararo muororo kera jodeli baga seke bungo kago chamura dado kebeka asenjera ya kisiasa radende mono unyara ko baga ko gamba nabandi ninjira yaye ote banga nikora raja ese chigazeti kera ko magana kwa bizaro garangeli bibilia teba jedita regienda basi tere bibiga ya ko baga ko yigora ote banga ero ne kare gili ero ne kare gili Paul Mackenzie agarati abantu baye bagendo okwengata aigane Soko TV mwancho muri limbia mona asoko tobekana mbeyemo aseliro balia gusino muroberi ensoko bwakire nabona twagotebire hero nege ikarokia abantu abagonyara kwa bakuru birengeri byao ekebute kyo murigereria asokuru birengeri byao Diana bange namba yesimi tutete tubwate ibire satoiga agara tunyare ko chaka kulinge bisero byito monjito murigeria chinga kune chigatora somo bireke bute kyo murigeria
ikibute kiagayo mwagerito chingatitote inga tutumere ujumbe yago ekerengero kiago nabego ni chingati tutaite kuigwa eriogiria gasegeta sengetu ge Soko TV omorobire nsoko bwakire na bete studio 078 mara kabere 6 mara gatano na trinere namba yo mwere chinga kichirindo chimbagendete kwa kesimi tikaturabwate simi yentangani ensoko bwakire ora Diana na Philip bwakire nino tugukwana nere Korea ya Santa Nyarambo watatika liye holi nili holiga ndumbaraba orete yani birema niko toko mbikupi yani none karaba ko sera ko ba ko tuburkanina ko jiga bumuino ngakati ko yebireme ki kwa kabire kikura kwa manonde ana ko kia bonya ko patinga erina riri swali mu mabori kera atebere okay ada kana bibi ma da ko kichikura da kichikura biya mona sebirengeri bya ko se chisemo cyaya ya center agateba nk'abantu bari babwate obuduma bali bakonyara kaba bago ikase mekutano kwanyaro sabana siasa ba ogiriye tingalende ngosiye kale bata bakari kuburukani kuna ubande na baro bakari kuburinde ngambali gutwara insyo yabe ngao ese bakonyara kaba nderi boli dio murayito mona boli ya simi ka ninyiruche kuna kurerere Diana nerere bono tenete chisimi naraguru Christine mora abataya babo nigeziye kere daguru moto ezigi no sito cha kuwegera kandi abataya chwera no kirego chwera ura abakira bakoge kunji bataka rese media kabere studio nigo tole na Patrick Matoke kwegure nere granyo rire njiri yayo yego ire centre ya bene Diana bwatange yito igonki bataya ngaite ya nachire karene na bakunyara kagwaka ya togosanga mwanchito mongeria to TV kire kireta senda mbeyamo ya kwali bagari kwena eriugiria gen Soko TV amorobiria soko bwakire sisemo chiria chekebete kyumurigereria pero Soko TV wakira tukwana nere wakira tukwana hello ende Nairobi gaiga mira nagodo mwezimi uyo geto bwamzie nukwende muntu kya support kegera ndubwate matia ngigabu na ndubwate na ruto bano ndubwate bano ndutuleze mwana ndumatia ngiso ole lazima tutavina viaje iyo tiene rasmi wewe mata na kia kama ande bana zongo ndoje mbie okay mbia mono asenjira yabe n'umunchi murigire liyo taratu akiresi migaki kwalimye eliyogirie TV yawo kogera kwalike limia ya like eliyogirie lirimi yagere nande gokwira nabo cyo play mate buyabwe TV tenge radio nabo kwira no play yoro njira gwakoraki wakwana igore nde asenjira yabe nabo kanyara kaba mukuru ebirengeri bino Matoke yes sir ono nyakwanyo rumanyete mu ligere lya batata tora beka teneni kiguno kali ko bikengana ngabono lende bukeira inja kamura ka Matoke gatirite mata inje bweka na tumiri inje ko kanya bakeira iyo berete na inje une kibunge ge bateba nimboli ni tego batena montonde naro tigarite Kenya ye urayo nchore economy ebengi yake musacha naro tigarite ko Dr. Fred Okengo Matiang'i igo njiro muntu boko bako Fred Okengo Matiang'i na kiuro chimberte sepatielia ya Jubilee singagirta arachaso murendete ko rwaria bune youth president ya Nyamira na ngoriye kiro kyo MC bukira okay bon moncho muligeri aigane Soko TV murobeli Soko bwakire injeni Innocent Onyango tukubwatira noyo minto na inche mwanchito murigiri andana ndemo buna butamigo tebyanga murobiri na Soko bwakire kinga kiri litkuria lero litko litanganirie yikto tebyanga litkuria lero ngoto bwate ekebute kyumurigiri ali bagari yagurio kwena ndiriogi ochaseta singeito na kuigo gochaso murobiri tan Soko bwakire Diana twanyole chi message rigiro lyango chi message na kiro cyo ndarabate chi message turabwate simie yo moerio na so sense media ya ujumbe Soko TV bwakire Soko TV. Hello, Soko TV. Kwa na nere.
wakwana na gati kwa mkanyote yo Naki yeye TV yao. Ni kuigwete kama genda mkwana lakini okay giti kwana. Nanda hiyo kwa TV Aya ntoko bwana tigato tukorusia mbeo urakeye ryogiria keye ryogiria uri TV ritangani sawa aya tigenda busi nto mugaki mwancho murigeri no tuyigure kebuta no nyandi to kora chisimi chiri chia WhatsApp okonyoro yo mako abande ba community oyo mukwana to gukwana ne TV yawo gukwana TV yago orusirio gipi umanye gutwakire simi go chaga na litoko igubuya bari batotegerete to basa guchaka gusaria ryogi na ande no rochirenda century ya bene okonyora kaba tokogenda busio matoke no buli swali gaiga ngakyo chikoba go wando aba bari babwa tobolema all the time I've been a champion ya bantu abagwata bolema senge ndi mbate kiombe ko kuna compassionate at Avengers Humanity lakini wewe abo uriye nsemo yoko sera ansemo yoko sera kite murayo ndi bwesta go chache ko atana bantu na uyo ndigabere kando uyo ndigabere gochia kera ali kwa wekera tigango somera ujumbe yae ikiagira na Erika autebanga Diana de Innocent liboli gochia somo geni na kibarengeretie igori abantu bapenyete no bolema because anonsi abana science bakumerana tibari ko bwaterana nebirema ngakitera abantu babwato bolema mwiya no mwana Ian ereni yanyu enduki ekege JB makogoti omama bitutu kura science mo chiria cha Nyamira Nyaramba. Yeah, wono igobona ite isemo yoko sera generally na ki program kitobwate one ese government ne bwate program ya bantu balia obwato bolema yarango baba registered and I think bwate special cards chiri bakonyora stipends go bakonyora kende at the end of the month go banyora special treatment unaona mu ndekere mano na karaga olega alita go taxiwa bintu bunebe lakini ese program yane njata perform mu MCA I've been championing for abantu abo bale birema wetera chi organization chinga wetera none kanisa SDA program nere babo batwara every I think every end of the year wose diria chikambichire iko na arabeire bosi sana no nchugirichia wetera basani bane twara enanire ujesa abantu bale birema na enda se buraibu na bunu mwana matoka bali ujesa abantu bale bakira ninchembe bosi sana bosi mono asoko make sure na abantu ambabwate environment engiya yokonyora none program were special ali bagwe konya barwa banyene bali bakonyara ko none biasara tutwale program were very special initiative eli ko make sure na mbabwate funds cho ko biasara bali batabwate injira yogotara banyola chwirichias so I'm fighting all means ata performance wa sekero abantu buna banyora bakona buya ke mu mwancho muligeri Patrick Matoke ganyura kinde ndo nyole chibibaga nagokwana n'abantu baminto na mono bakuburira sole na igure watebire tona kwirora liswali lindo jejeria kirbo agateba loud and clear Christopher Tandi agateba good work biya mono na ara ukuru Ben Mugaka matenerere ngoteba ari ngurya ara ubaseneta sense mo ya Nyamira agateba good work nindo chembarikiwa Dennis Kukupae agateba muko ngangari umusori bwe sunera agateba soko neyemo indeteyo nindo che Dominic Onderi yo karete misa igoro gaiga aire techitaika emerongevere agaikia baligiririe libweye maso mtandao akuruku murenie biyamano mwana minto indoche Fred Muga agateba pamoja dawe gondoche asense meenda tebanga hi Innocent and Diana hi to you Eric Makoro korwanya byosigema ward Nyamira County. I'm closely following your show and it's amazing. Huyo muheshi amenifurahisha sana with the way he interpret the Bible verses. He could have made a wonderful pastor. Let God see him through in his ambitions. Continue the good work. Thank you. You guys are doing. Thank you so much. Yana watu watagete togambe na inwe lakini nende chinsa chialire mu producer ne ko mwebereli na takore ne clip kia Matoke sako rwenchiri tokole rumuru nande atara kora na nje tigamwebereli yakego akorere kio musori bwege susu na bayige clip mbere bibere batumase na bayite studio tigatol tware bya baligereli
Atobekere biri bya baligere na birobi. Tokore. Yango atoligeri biri bya abantu baito ba record mambi. Tere nere togote byo bakoraiga. Mate bono people's assembly tutete toche toerosie benene. Abantu muko akebirengera ligochaga mwaru chisimi. Na ne bono kwabeke simi yago. Essentially ya landscape. Kwanyara kwa bago gutumaga video kaga sinini wakwana bona bona kwa 30 seconds so producer ito gale smart na igwa kurunga big boy producer John Kebati na hago kora essentially bwenete na yororekane asekerore liyetenyara kwa batu gukora essentially yo bikire no mwanchu muligiri nande na twabatebye igoko genda asense meli ya YouTube auto follow. Ogenda sesema ya Facebook otobuati YouTube go subscribe. YouTube go subscribe, Facebook what follow, TikTok what follow, Instagram go say X what follow. Okay. X na Instagram mwanchu muligiri ya century ben. Timati go so itoka mwali baga wibo mwali yakwane. Tosiekere. Sauri akire mono. Kagetiga tuye. Tiga to wibo mwali yo, apo libo mwali yo. Ensoka tibo akire. Wakile uyango tukukwana nere. Mugambi yo ngoni wangire uya. Okay, yerio gire TV. Ke yerio gire TV ko igwana. Nageri. Ombia mono. Ono mugambi mbia ngamba nande ko mbia ko chivani. Yafanya como ve con ni che no ni che Fred Matiai. Amangana yo motera mora muita mono te ara so yo motoa. Dadre. Dadra baguta asgari muata tukunga baguta le moroche. Ya no kana Fred Matiai nyaro kende. Ahora ya ntakere nyomba mukora kibisa kwa satari mu kiyo. Mu kuzina gate dabwa Momotogote ona waisi bakana sa kuunga mwazero kumutugana satari kwa toi kwa ingizano. Ile nganya ko twagushira murane sokoni kwa wari. Libori akorere sema. Yo no tia ko kirari shiko na ine jira nyomba ko mokenda Kenya ngora wairi baga ala antega aki ndoto nyori kiongozi asa. Biya mono sana. Tigumbi ya mono tigatokorera umubiri yagwo turarigereria Kirandi Dennis ngiatotebye mambi yabono Riraiza uyu akoro kunye nyiti korutasia otebe soko neyemo ene yaito tigungi batotebye se mambi yabono tukorera umubiri yagwo mwancho murigere ensoko TV bwakire oyo iga kurukwanga nere Alex ugete nyiti akubatse mo cyatanse Nairobi nkubatebya nga amashabiki yonsi y'ensoko TV n'abarali baito ensoko kina Innocent kina Diana Ndemo nkubaganira litukuli yasemira mu yinobuya naende nkubatebya nga eyene yaito kubwa mono nimbwata magomba nenkutuma gukia sekenyorukia burangi amasege mugaka nasire tali bwinge nchene no murisi bwikanisa y'amasege okurukunga nere James Maganka umugaka namanyira asenga kientampe asenga ncho basemi bwa yubuya mugaka inara ire basemi bwa yubuya mugaka inara ire tigarare buya unabotambe engoro kukerande Dennis aka omosori bwegasusu koruna kurusit saram grab wekagachupa seitaria na enche nonde meyen soko intali gosuka kurumeyen soko Ensoko TV oboroso bwagusi kuya kigima Dennis Kirandi asogotobwati in fact Dennis Kirandi okorabia sana gotobwati ese mitandao yaito yonsi release reel biyamona ase message ino nagagara tubatebi ngondi bwese ko record video yaye nabo konyara koba tokoyebeka sembeo ilikuwa nyara koba gokoigwewa Diana gose kwategererwa asinchire bigenda Diana watabachi message n'iki nyinge kire kikoro bwango igagara kire lakini atebanga tigamba tebi ngambia mono ngingo bateba marieta bana baskira sumbia mono jeria kerbo erikosoro Rogers Nyariki Bonventure Mobisa Robin Nyamwayo Mosoribwe Gesusu Wesley Atemba
Jeria Kerbo Nixon Okindo, Moses Omwega, John Anyona, Naboigo Freddy Moga, Christopher Tandi, Nere Jeria Kerbo Bado, Stero Nderi, Naboigo Bonfenja Mobisa, Gatia Balibagende Tutuma Ujumbe, Boigo Ndoche Christine Mora, Raliza Rilo Itwanya Dotokobeka Eclip Kiae, Naboigo Edwin Machabe, Nyabotobe Comedian, Jessica Mora, Honorable Victor Mondo Mienda Friki Ogembo, Nit Boybi, Omariba Joffrey, Christine Mora, Naboigo Gatia bali batumeto ujumbe ruchina abange bale kinti kambakire ngambi yamana ujumbe nishinyinge korende sauriye biro titokunyara gusoma nanyo natebali taliago nindi nyore ankyo nindo chekeva sori nawe taba live ku pipeline yatukolera bo mwancho muligereri ntoma yetemu atoma chimese chino ntuchisometi babo Edison Joseph Yobeshae nando yote tebeti toire esiginase chisemecho ikira bo mwancho muligereri twikira mwali bo murobeli bwito bwensoko bwakire rero nigo twabwate kebute kiao astwali koigwelio giriao na senchire abene kwanyara ko ba koletelio giriao twagotegereire twigure birengereri byao na senchire abene twasemanire bunegesa kunje nino setyo nyango tarachi gukora tikanganchire no mageno ito abakwani gago mayiko batay bye bye na nchiti yanga kembia mono sana soko ngali bageli ende ngakira abanchwa mintu na mbia mono sana soko ntegera ngakira abantu wetu babukira na mbia mono sana asoko bwatisia asekero kiwa musienkolia ngakira no musani one sana no musani nali mbwate ocho kole bintu bire unique sana mugambi okorukuna Dr. Walter Chanua Nkundi okuriyo bugabana wa Nyamira County mwakire na mbia mono sana na ra ntu abwatu mukutana ali matongo kwa bana fosora Junior University and Colleges aga promise na jabae chiribusa toisato bachiribu nefia enda bana ndo tingo mwakira bali simba kuna wandena gaki mwana mintu mbia mono tebyo mugambi Chanua na mbia mono sana asoko tobekira gantaka na ntuna kubere university ga tobe comfortable igonere na mwakire mbia mono sana asoko kora igasiringi yanda to kora na okonya bana baitu Nyamira County ngima yesa musini wakolje bono mbia mono sana monje tumurigene nanje tigangwa kiringa mbia mono asoko chwa gitaseni gitu ensoko TV ko gitaseni kyago na mbeyemo kwabo gitena ntugo ikiraboni gana tigangwa kiringa mbia mono kwanyere ko gutuma ujumbe yago mbari ntasoma no na marita mbari ntabwata chisimi cyabo lakini gitukoria anke ntonyare toko chibwata no mtu innocent nyango ntoko batiga nabo igochwe ya sensemiri ya magazeti kore tigangwa kiringa mbia mono genda bucengere mirobiri tumege taseni gensoko TV nero oborosubo mugusi yasaya kubeke biya tumarane ankyo njenda ya nandemo Nensoko TV, oboroso bw'umugusi.